Croeso I lannau dyfrdwy. Dyma'r olygfa hyfryd o'r uchelfannau uwchben Gae y Castell, cartre'r Fflint. Ond y cwestiwn pnawn ma yw beth yn y byd sydd wedi digwydd i'r Bala. Clwb oedd yn cystadlu tua'r brig yn Ewrop yn gyson yn sydyn ar y dibyn yn poeni y byddan nhw'n disgyn o uwch gynghrair Cymru JD. Maen nhw'n cwrdd â'r Fflint pnawn ma. Dyn nhw ddim yn hollol ddiogel bod nhw wedi cyrraedd rownd derfynol Cwpan Cymru penwythnos diwetha. A'r haul yn gwenu, newyddion da iawn I fi ac I gyn ymwysodwr Cymru, Malcolm Allen sy'n cadw cwmni ni. Pnawn da mawt. Pnawn da do. Felly ni holi fan yna. Beth sydd wedi digwydd i'r Bala am dymor? Maen nhw mewn peryg go iawn ar un o bryd. Maen nhw ar y lôn lithrig, ond nath o ddechrau diwedd tymor dwytha, curo mond un allan o'r 10 ar ôl yr holl. A wedyn colli ni gêm gyntaf yn y gymael gyfla, dim cyrraedd Ewrop. Colin Caton yn gadael, 16 o chwaraewyr yn mynd, 14 o'r newydd, cyllid yn anheddu. Felly, hanner y pres oedd yna I ddod â chwaraewyr I fewn o ddim mewn safon ag o'n nhw cynt. Felly, dyna pan maen nhw'n y sefyllfa man nhw. Ie, gan ni drafod Bala mwy yn y man, digon yn digwydd. Adeg nawr tymor le mae pethau'n dechrau cael ei setlo yn dyn nhw. A Ceicona, bron di sicrhau'r ail safle, Malcolm. Maen nhw wedi ennill neithiwr, gan ni weld y goliau yn y man. Ond, ennill yn erbyn Cynarfon, maen nhw'n fwy na lai yno. Gallai fe ddigwydd pnawn ma. Os yw canlyniadau mynd o'i plaid, bydden nhw yn Ewrop. Beth am hynny? Gret I John Disney, yn ei dymor cyntaf fel rheolwr, ond hefyd dwi'n teimlo'n bechod braidd dwi'n ffrindio fo John ac nes I ofyn pam nath chi wneud fwy o fygythiad I y Seintiau Newydd fel pencampwr. Pan mae'n allan yn efo'n y Seintiau, diwrnod olar flwyddyn. Oedden nhw'n 5 pwynt. O'n nhw'n agos. Ac ti'n dweud chdi dyn, mae gen i'n siawns. A nhw di tîm gorau dwi wedi wylio, tymor yma. Sa fi'n talu fi'n di wylio nhw. Dyma nhw'n neithiwr, o'r sgorio nhw'n gynnar neithiwr, Harry Franklin. 20 eiliad yn erbyn Cynarfon, mewn mlaen I ennill o 4-2 fel o'n i'n gweud. Maen nhw bron yno ar yr ail. Chdi Harry Franklin ar Rhys Hughes, 2 flynwr sy'n ar yr un donfedd. Callum West hefyd. A Callum West tu ôl nhw sy'n chwaraewr o lefel arall, dwi'n meddwl. Neith o 2 ddal I afal yn y fo. Ond cysondeb efo 11 chwaraewyr gorau fo, sa'n nhw ella di bygwth y Seintiau Newydd. Di Seintiau Newydd ddim di... Maen nhw di baglu I ffordd I pi bach I pencampwriaeth, ond llongrwchiadau dyn nhw, ond mi dyla Ceicona di wneud yn well. Beth am hon, mae'n rhaid fi holi am hon, gol hwyr I Hwlffordd, arwyddo cawl iddyn nhw, ond Met hefyd yn colli eto, maen nhw o'r edi'r gwael, 9 heb ennill o ran y Met. A maen nhw'n llithro lawr Bala ella di'r tîm neith ddal o Met, dwi'n mwyn yn ddal o Fflint o heddiw, ond yn sicr am gol I Hwlffordd I trio sefydlu'n yn y seithfad safle yna, oedden nath nhw orffan y seithfad safle blwyddyn dwytha a curo'r gemael a wedyn mynd I Ewrop. A nawr, Llansawel, beth am nhw felly, yn ennill yn erbyn Llanelli, maen nhw wedi ennill 5 allan o 7. Nhw di'r tîm. Nhw di'r tîm I fi. Mae Andy Dyer di gael rhyw tiwn bach allan o'i dîm yma a dwi'n siŵr rwan de. Mae momentum sti mor bwysig mewn gem fel droed. Mae'n rhaid ysbryd gwahanol I chdi, mae'n rhaid agwedd gwahanol I chdi, a mae'r hyder yn llawn, felly Llansawel I fi amdani. Ie, y fferi yn cael bach o barti yn neithiwr. Dewch I ni edrych ar beth sydd I ddod pnawn ma a hefyd y tabl ble ni arni, tipyn o legfa Gae y Castell yn dewi. Felly pnawn ma, tas y pen y bont ddim yn ennill ar bari, neu pen y bont yn colli ar bari ddim yn ennill, bydd Ceicon am bendant yn ail ar gêm yma. Gêm gynnar, Fflint yn erbyn y Bala. Dyma pan mae'n bwysig o ran y ras yna am yr ail safle. Mae Ceicon am bron yno. Mater o amser, byddech chi'n tybio lawr yn y gwaelod, dyma pam mae'n ddiddorol lawr yn y gwaelod, dyma pam mae'r Bala yn poeni, maen nhw angen ennill pnawn ma, mor syml ni. Dewch I ni glywed gan y Bala felly, cyn y gêm fawr ma, rheolwr nhw Steve Fisher gyda Nick Parry. Thanks for your time. We've been used to telling you, suggesting to you that you must not lose games. This is a must win, isn't it? It's got to be, hasn't it? It's got to be with 5 games to go. Our backs are against the wall a little bit. We need to start getting wins on the board. How difficult is it to keep positivity in the camp at what is a difficult time? Do you know what? They've got a really good set of boys in the dressing room there. We had a behind closed doors game last week against another Welsh Prem side. We had a real good win when there was no pressure on us. So the conversations in training this week is just go out and relax, play. Whatever happens, happens. But you know, let's go out with a bit of a fight. Is there a danger that it's going to be a bit gung-ho simply because you know you have to score more goals? Got to be. We played Llanelli in our last game, and near the end they could have nicked the win because we went gung-ho at the end because that was a must-win game and we ended up drawing the game. So, listen, we've got to do everything we can to try and win, but you've got 90 minutes to do it. Don't have to go all gung-ho right from first minute one, do you? So as far as Bala are concerned, it's not all over? Definitely not.
And as long as it's mathematically possible, it's never over. Thanks for your time, all the best. No problem. Steve Fisher yn parhau yn obeithiol, ond mae angen i bethau newid. Dewch i ni weld, just enghraifft i chi o sut mae pethau wedi newid o ran y Bala, ers y toriad yn y tymor. Dewchwch ar hyn, cyn y toriad yn y tymor, ond nhw'n, wel, ddim yn gyfforddus, ond nhw'n glir o'r Fflint, mae pethau wedi newid yn llwyr ers hynny. Beth sydd wedi digwydd? Wel, pan ti'n sgorio 24 o goliau mewn 27 gêm, dyn nhw'n helpu. Iawn, felly mae yna ddiffyg rhywun yn sgorio bob wythnos iddyn nhw. Ti'n edrych wedyn ar y Fflint a'r hediad nhw. Dyn nhw heb golli. Nhw ar Seintiau Newydd, unig ddau dîm yn uwch gynghrair sydd ddim wedi colli ers yr oll. Felly mae nhw ar hediad. A pan ti'n hediad, mae'n agwedd gwahanol o gwmpas. A mae'n un, yma i fi, mae Bala llithrig, mae lôn llithrig, a mae Fflint ar i fyny. Gynnw chwaraewyr ifanc, llawn potensial, a rwan mae Lee Fowler yn cael y gorau allan o'n nhw. A di cyrraedd Cwpan Cymru y ffeinal hefyd. Fedrach di ddim cymryd yna yn ganiataol pan nhw'n mynd i giro Gaernarfon yn mynd i Ewrop. Mae hon yn hanfodol bod y ddau dîm yn ennill. So dwi'n disgwyl goliau. Rioed di bod gêm ddi-sgôr yn y bydd y ddau dîm yma. Mewn 20 o gema. Felly dwi'n disgwyl llon bol o goliau prawn yma. Sôn am goliau, mae'r gemau diwetha rhwng y ddau. Di bod bach yn wallgo o ran gemau. A diwethaf i Bala ennill yn erbyn y Fflint. 4-0. Sut yn y byd nath hwnna ddigwydd? Pwy yw'r ar ôl hynny? Nhw'n cwrdd eto. Cwpl o ddyddiau, 10 diwrnod ar ôl hynny. 4-2. Mae'n anhygol. Yr unig cysur falle i'r Bala, dyn nhw'n disgorio llawer, ond mae treian o'i goliau, 8, di dod efo'n y Fflint. Do, di gwybod. A nath hwnna ddod allan o'n unlla, nes i'n disgwyl i'r 4 goli ddim yn mynd. Honna oedd y gem ddwytha i Bala ennill. A rhaid chi edrych ar wedyn record Fflint gartra, ti'n curo 3 allan o 13. So, dyn nhw ddim yn gret gartra, felly ie fyna siawns i Bala. Mae nhw'n gwybod, mae'n bwysicach ddyn nhw giro na'r Fflint, ond dwi yn gweld, mae'n hanfodol o Fflint dal yn fygythiol i'r seithfa'r safle yna. Hon yn ddiddorol, welson ni Bala mynd ar y blaen, Mendes ar ôl 10 munud, o wedyn ni, yn sydyn, cyn hanner amser, mae'n 4-1 i'r Fflint. Mae'r Bala, dim jyst ildio, ond mynd ar chwal yn y gema. Mae rai bod hwnna'n poeni nhw. Ond di siwr, maen nhw'n colli siap a bob dim, mae penna'n lawr, dwi wedi gweld nhw 3 gwaith yn fyw blwyddyn yma, a bod tro maen nhw'n nildio, maen nhw'n hollol gwahanol tîm. A maen nhw'n, dwi'n gwybod, maen nhw'n ffordd iddyn nhw ddod yn ôl, os dyn nhw'n mynd ar ei ôl i heddiw. Dwi'n licio bod mor feirniadol am y chwaraewyr, ond dwi just ddim yn meddwl mae'r profiad yn y tîm i gael nhw allan o'r sefyllfa maen nhw'n. Steve Fisher yn diddorol yn siarad â Nick yn dweud tra bod gemau Cwpan Cymru, ni sy'n nhw drefnu gêm gyfeillgar tu ôl drysau caeedig fel maen nhw yn gweud, a bod nhw'n ennill achos oedd y pwysau bant. Pwy o oer beth oedd y gwrthwynebyr, falle bod nhw'n trini fel beth oedd i gêm gyfeillgar, ond falle bod y pwysau yn broblem iddyn nhw? Wella mae o, a ti mewn sefyllfa rwan, mae'n eich gymryd y cyfrifoldeb ar y cae, dim basio fo i rywun arall. A maen nhw'n mynd i ennill 6 gêm trwy tymor, a wedyn mae'r Bala rwan yn disgwyl i giro y 5 gêm ddwytha, neu 4 gêm ddwytha. Mae yna, mathematagol yndi, ond fedra fi ddim gweld o oherwydd y teimlad dwi'n cael am y Bala. Mae werth ailadrodd a pwysleisio y newid sydd wedi bod Bala oedd y gorau o'r gweddill yn ôl Colin Caton. Nhw oedd yn gorffen yn ail tu ôl y Seintiau Newydd, ennill Cwpan Cymru, Ewrop yn gyson. Mae'r cwmp di digwydd yn weddol gyflym yn do. Go iawn, a mae'n bechod gweld, a mae'n dris gweld beth sy'n digwydd erwydd o'n i wrth y modd mynd i Bala a gwylio Bala, ond ni bod trwy'n cael gemaf cyffroes. Ond gynnwch chi ddim the Chris Venables a pobl fel un yn sgorio rot. Dwi'n meddwl Chris Venables sgorio mwy na 24 mewn un tymor. Mae'n 24, mae'n wedi sgorio oll ffordd trwad. So, hwnna di'r diffyg problem. Efo streicar, efo ymysodwr sy'n efo i drwy'n am gol, mae'n mynd i sgorio goliau pwysig i chdi pan mae dy dîm di chwarae rybys. Ti'n gwybod, dyna di beth pwysig, a gynno nhw'n un o una. Na, meddau cyn ymysodwr Malcolm Allen. Reit, mae Malcolm yn mynd i fyny i'r pwynt sylwebu. Llewis i gris, drwch yn fe yn mwynhau yn yr hael. Dewch i ni glywed o'r Fflint nesaf, Nick Parry eto yn holi. Lee Fowler tro yma. After party time, that great result in the Cup last weekend, how difficult has it been to keep the players grounded for this important game? No, they know this is our cup final. They've always known that since the phase 2 began. We knew it was going to be us and Bala and try and drag as more teams that we possibly can in with us. So they enjoyed Saturday, which they're rightly so, but we've been fully focused on the game today. And is the reality this, if you win today, you're safe? I believe so, yeah. Mathematically, no, but reality, I think it is, yeah. Does that change your approach at all? Are you going to be more positive or just play your normal game? We just play our normal game. That's the good thing about our group and how me and Evo manage is
You know, we played TNS, we played Bangor, Chada Bay, we played Bala. We won't change how we work. We're a hard-working team. We like to be coached by Evo. And they just won't change. There'll be no let-up even if we are safe. We'll just keep going and going until the season's finished. A huge afternoon for Bala, of course. What do you expect from them? Fight, a lot of fight. Against Llanelli, they were fighting and desperate to do well. Fish is a great guy, and it's a sad situation that we find ourselves in the positions we both are, but ultimately somebody has to go down as well. So we know they're going to be fully committed, and they beat us here 4-0 at home, so that's a bit of a revenge thing that we want to get back at them as well. Thanks for your time, all the best. Thank you. Thanks a lot. Lee Fowler a'r Fflint yn barod amdani. Yw'r Bala yn barod amdani'r haul yn gwenu fan hyn, y cyfnod na yn y flwyddyn, chi'n dechrau teimlo bod y tywydd yn troi. Bydd y Bala yn gobeithio bod y patrwm canlyniadau yn gallu newid hefyd. Fflint, wrth gwrs, ddim eisiau gweld hynny'n digwydd. Pawb yn barod am y gic gyntaf. Fel allwch chi weld, English language commentary available as usual here on Sgorio. Mark Jones and Sean Meredith waiting for you there. Dewch i ni fynd fyny i'r pwynt sylwebu. Malcolm Allen wedi cyrraedd erbyn hyn. Mae fe wrth ochr Nick Parry. Diolch da lamp nawn da bawb. Mae'r Gwanwyn yn gri. A mae yna ddau dîm ag ysfa gre i ennill y gêm yma. Un yn y diar gwyn yn gwybod, fel dwedodd i'r rheolwr nhw, buddigoliaeth a reality ydy, maen nhw'n saff. Y tîm arall yn y coch yn cydnabod mae'r reality ydy, os nhw'n colli, maen nhw lawr. Dyna gymaint o bwysau sy'n ar y ddau dîm ac o bosib mwy o bwysau ar y Bala yn y coch ar i'r hediad difrifol ac yn chwarae yn erbyn tîm sy'n heb golli ers i ail hanner y tymor gychwyn. Torf fach dda, yr haul yn denu, ond nid gymaint a phwysigrwydd y gêm yma. Ar gyfer y gêm, mae'r Fflint yn geid un newid colled iddyn nhw. Mae capten Harry Owen allan efo anaf Sidi Fofana yn dod mewn yn ei le fo. Ac yna, o safbwynt yr ymwelwyr, mae Harry Dean, Liam Higgins a Sam Billington yn dod mewn. Ac y ddau newid, efo Dean yn mynd i chwarae yn ôl i arfer yn ei safle ar ochr dde yr amddiffyn. Felly un newid i'r Fflint, dau i'r Bala. Ie, fydd y Fflint yn chwarae fel maen nhw'n licio fel un. Y peth ydy, mae Jack Thorne yn mynd i eistedd reit o flaen yr amddiffynwr, just i warchod nhw. Wedyn mae'n rhaid ddau canfan a Ben Hughes, just i ymuno ar chwaraewyr i fyny. Mae'n chwarae dau flynwr, mae Reeves ar dan, a mae Stevenson yn gret fel partner iddo fo, oherwydd ei rhediadau clefar. A pedwar yn y cefn, dwi'n meddwl fydden nhw'n mynd reit uniongyrchol o'r funud gyntaf fan hyn. Trio cael cicia, gosod cicia rhydd i fyny yn yr treian ymysodol, a wedyn cael Ferguson. Mae o'n anfarth o ddyn, just fel i dad, gan i weld os ydy sgorio gol mor bwysig i cael rhywbeth i'r Bala heddiw. Wel, 21 oed, gyda dyma'r llawn, y thomon colli un gem blwyddyn dwytha. Di Ben Hughes, ac dwi'n meddwl mae gen i fod dyfodol disglair o'i flaen. Mae'n medru rhedeg efo bel, mae'n medru pasio, dwi'n medru bel i ffwrdd llawer, a mae'n medru niglo, neu fod y niwsans yn ganol Gae i giro'r bel yn ôl. A dyn yma os osa seren, ella, neu di serenu dyle fi ddweud yn y tîm y Bala, di Torrance. Mae Joel Torrance wedi wneud yn dda iawn, 8 llechal lan gen y fod Tymryn, a mae rhaid fod ar ei orau prawn ma, ei gadw y Fflint i ffwrdd a'r cap ymlaen. Iep, dyna mor gri ydy'r haul yma'r pnawn yma. Iwan Arwel Griffith, un o'n dyfarnwyr mwyaf profiadol ni yng ngofal y gêm allweddol bwysig yma. A diddorol oedd gwrando ar Iwan yn deithio ni cyn y gêm am y paratoadau mae o'n mynd drwyddyn nhw i fod yn barod ar gyfer VAR yn hymor uwch gynghrair Cymru y tymor nesaf. Pob un o'r dyfarnwyr a'r berwyl, a mae'n berwyl maith, 19 mis o hyfforddiant, a maen nhw bron yn barod. Mae yna Liman ar goll yn y cornel. Dyna pam mae'r dyfarnwr wedi gofyn ar un o chwaraewyr y Fflint fynd i gynorthwyo. Good spot. Wel, dyna mae 19 mis o baratoed VAR yn neud. Cyfri oedd na 11 chwaraewr oedd o, a mi edrychodd o'i safle'r cefnwyr de ac gweld, mae na 11, ond os am fflag. Gobeithio mae'n nid dyna fydd prif destun trafod y gêm yma. A dyna ni.
uniongyrchol, nes i ddeud o dechrau gan y Bala. Pwy byddai'n meddwl bydde Fofana am ddiffynwr canol Fflint yn cael ei gyffyrddiad cyntaf yn chwarae rôl mor bwysig yn absenoldeb y capten Harry Owen. Peniad ymlaen gan Stevenson, sgorio'r gôl gyntaf y Fflint yn y rownd gynderfynol ddramatig gyffroes na y tymor diwetha. Y bêl gan Tarasenko at yr hirgoes Ferguson yn ôl at ei gapten White. Chwarae positif. Ia, jyst cyffyrddiad sal gan Ferguson yma na. So, oedd wedi derbyn y bêl ar siap i gorff yn haneri, so cyffyrddiad da sy'n wedi cael ergyd i fewn. Phillips sy'n gapten heddiw yn absenoldeb Owen i'r Fflint. Y bêl at Reeves gyfodd 2 gôl y penwythnos diwetha. Reeves ni lledu allan. Canavan sy'n gwisgo'r hwymyn am i arddwrn dde. A Woolham yn un o fechgyn mawr sy'n amddiffyn y Fflint, ond maen nhw'n mynd i orfod bod yn fawr, ac mae Bala fod dynion mawr hefyd, Balks. Maen nhw'n, a dwi just teimlo hedwydd, ti siarad fyny ddau rwgia, maen nhw'n mynd i fynd uniongyrchol. A trio cael cicio rhydd yn y tren ymosodol i'r Bala i cael y peli mae fewn i'r dyn, y cawr mawr. Bel yn dysgu ni Hall. Yna syth i wep Woolham a di hyn. Woolham ddim hyd yn oed yn gwingo heb sôn am gwyno. Na, dwi licio'r cymeriad y Woolham oedd o i fewn yn y tîm, wedyn gyda adal allan am 10 gêm, a wedyn profi pwynt. Ar fenthyg mae, cofio dal i fod o'r Seintiau Newydd. Pêl di cael ei hanelu fyny ag Tarasenko. Oedd o methu canfod i bartner. Yr y dag yn Canavan eto, mae wedi cychwyn yn bositif ac yn brysur. Cyfle am ergyd o 20 llath fan hyn cael ei chau lawr gan y fan ddiffynwr Thorn yr ergyd o ganol cae, a mae yna olwg pwrpasol fel sy'n rhaid bod, a chi'n teimlo ar chwarae'r ymwelwyr. Wel, mae'n di dechrau ar y droed fain, mae'n dod yma i ennill y gêm, nes i ddeud, fydd yn gêm reis agorad. O, sa'n rhywun un o'r ddau dim yma mynd i fod o'n colli heddiw, oherwydd pwysigrwydd y 3 phwynt. Pwysicach mae'n debyg i'r Bala, bod hi'n 10 dweud. Y cyffyrddiad bach ymlaen gan Ben Hughes, mwy mewn gobaith. Fe ti'n ofni dipyn bach ar ôl penwythnos dwytha fo'r Fflint ydi. Ti'n misio perfformiad o after the May show. Dyna di broblem mae'r eich chwaraewyr yn gyfeirio yn ganiataol naturiol. O, da ni'n y ffeinal wan. Cam yn ôl i pyn bach mewn gema baramenin yn y gynghrair, ond dim fel na ti yn gorfod ddod dat gêm, neu paratoi am hyn. Dwi'n yn credu sa hwn yn caniatáu hynny, fe ddudodd o fe ryw hanner gwen anfodlon. Fe gawson nhw barti, oedden nhw'n heiddi parti, ond oedden nhw'n dod fewn dim awth am nhw wedi gweithio'n galed ers hynny. A da chi'n meddwl o dan i reolaeth o bod nhw wedi hefyd. Dyna pam mae Fflint yn cael tymor mor dda. Reeves mae o'n cael tymor da. Goredig honna chydig bach, dwi'n hoffi hwn. Elliot Reeves, 2 hat-trick ganddo fo mewn 12 o goliau yn yr uwch gynghrair y tymor yma. Ia, ti'n edrych ar Lee Fowler yma na. Ti'n gofio hefyd, gath o yrfa bach reit disgled i hyn, nath o chwarae fod Jamie Vardy, dwi'n meddwl, yn Fleetwood ar un tro. 5 gêm gafodd o yn uwch gynghrair Cymru, pob un i'r Seintiau Newydd. Ond da ni'n mynd nôl yn bell, Malcolm. Mae Fofana yn gysgod i Ferguson. Bydd hwnna'n frwydr digon diddorol. Ac Fofana ysbeinwr mewn heddiw. Ac os bod y capten Harry Owen allan o'r tîm. A mae o'n eilydd da i gael, eilydd cri gael yn y garfan. Stevenson tot i lwybr Reeves. Reeves allan am Canavan, o hon am cweith digon cywir, mi ddyle Hall gyrraedd. Woolham fewn yn galed eto. Gwaith da fanna gan Tarasenko. A mae'n nghanol cae a gynnau chasglu hi mae Ibrahim. Cael ei hennill gan Stevenson ac oedd y bas yn fler gan Thorn. Ie, ti'n mynd arfer gweld hynna gan y fod, reith daclus. Ti'n edrych ar chwaraewr cyson y Fflint tymor un o fodio. Thorn, ti'n gwybod beth ti'n gael. 24 oed, mae dal i fod, a mae wedi bod o gwmpas dipyn o flynyddoedd. Jake Phillips, y capten, am heddiw. Stevenson yn mynd o'i flaen o fo sy'n derbyn. Stevenson yn cael ei wylio gan y capten. I'r Bala aros White, gwaith cri gan White. Dy'r bas ddim gystal.
Fowler. Lee Jonas i mewn yn gry, a mae'n basfach sydyn gywir at Reeves i ganol y cae. Mae hwn yn rediad bach penderfynol gan Hughes, ond oedd y dacl arno fo yn un dda iawn ac yn bwysig gan McGivern. Mi oedd hi oherwydd o Ben Hughes just i gael hanner llath oedd fain o fanna. Oedd yn gorau mynd i'r llawr i gyro be, oedd o'na ddim lle i wneud camgymeriad. Nes ein drosedd i'w 20 llath allan yn ganol y gol. Dyna be wedi Ben Hughes wneud. Wedi ddod just torri o ganol cae a just newid ger yn sydyn. Ar y funud, be mae Bala wneud yn mynd ddyn am ddyn yn ganol cae. Achos i fi'n bach o broblem, mae Billington yn just eistedd reit o flaen. Thorn yn ganol y cae, wedyn gyda chdi Canafan methu cael hyn i fewn i'r gêm. Mae gyda chdi, mae Given yn rifarcio fo. Synog o nôl at i golwr Fflint. 5 gêm ar hugen yn yr uwch gynghrair i Jack Fflint y tymor yma. Cychwyn bob un o'r gemau, ac mae honna yn hyrddiad lawr at Reeves, cael ei hennill yn yr awyr yn bendant gan Bell. Synog o eto. Harry Dean yn cael ei gael lawr. A da chi'n gallu gweld yn yr ymdrech, mae'r ddau dîm yn dair iawn yn dydyn. Yndi tad, ac mae'r Bala ddim yn gadael i'r Fflint setlo ar y bel i fi bach. Pe dyla y Fflint sylweddoli rwan yn sydyn, maen nhw'n mynd un am un, felly agor y cae. Just dim lledu, ymestyn y cae yn hir pan ti'n dam meddiant, wedyn ti'n mynd i gadael chwaraewyr un yn edrych un wedyn. Mae ddi gil yn ganol cae, a'n mynd, mae'n reit i fi bach o stop-start a Messi yna, a mae'n yna siwtio Bala well. Joel Torrance, un o sawl chwaraewr newydd yn mynd o dda tîm y Bala dros yr haf. Ferguson. Bel mewn y chwilio am Tarasenko. Gwaith pwysig gan Jonas fanna ac yn gywir. Yn sbiwch fan nhw'n ymladd am y bel. Dwi'n meddwl be oedd bwysig am fanna am Jonas, fel ti'n deud oedd. Nath o ddim mynd i trio giro'r peniad na ddo. Nath o just darllen y flic, ond nath ni weld y drosedd. Ben dans oedd hi'n gecrydd, oedd just i ffyn bach yn... Wel, tacl ffyrnig. Sa'n neb yn mynd i ddal yn ôl yn y gêm yma, nag os fy'n eigon o gardiau melyn di gael ei roi rhwng y ddau dîm. Digwyddiad sy'n croniclo fel mae pethau ar hyn o bryd, mae'r gic yn mynd i gael ei chymryd gan Billington. Ac wrth gwrs, yn aros amdani mae'r cawr Cameron Ferguson. Mae'n aros am y symudiadau. Mae Ferguson wedi cael 2 gol yn erbyn y Fflint y tymor yma'n barod. Fos yn mynd amdani! A wedwch chi be, mae wedi cael un arall. Oedd na gam sefyll. Oedd na gam sefyll. A fydda honna di bod yn stori nawr te. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol iawn gweld hon eto. Wel, nes i ddeud, cicio'r hyd. Edrych o beth sy'n digwydd. Mae'n gret o gic, ond o ddim yn amseru. Mae'n mor dyn. Mae mor dyn, a mae o'n neud y peth cywir, penio i lawr, a mae'n bwnsio drost y Fflint yn y gol. Mae'r peniad yn berffaith, mae'n penio yn ôl lle mae'n dod o, oce, o ddim yn berffaith ffordd o eisiau penio, ond mae'n... Ti'n dod, ti'n gwybod be, mae hwnna, dim yn edrych, dydy yn cam sefyll. A dylai fo ddim di bod anyway, oedd o'n rhydd. Mae o'n gweld lle mae'r amddiffynwyr yn sefyll. Lle? Na, dio ddim, na di. Dio ddim yn cam sefyll, Malcolm. Na, dio ddim. Ac i fod yn deg, fe gymrodd o'r penderfyniad yn dda chwarae teg iddo fo. Dwi'n mysio sai dad oedd i ymateb cweith yn yr un modd. Ond digwyddiad o bwys cynta'r gêm mewn gêms di bod yn gystadleol iawn a 10 munud bron di mynd eisoes. Ond fe ddwedodd Malcolm Allen yn ei sylwadau cyntaf wrth hynny y pnaw yma. Os di'r Bala mynd i sgorio, maen nhw'n mynd i sgorio o giciau gosod, ac os mae ganddyn nhw ddynion mawr.
Hall yn ôl at i Gapten White. Ac dybiau i y bydd y digwyddiad yna yn rhoi mwy o hyder fyth i'r Bala sydd wedi cychwyn yn bositif oedd y rhaid iddyn nhw. Reeves, twt. Cymryd y bel oddi wrth Ibrahim. Ibrahim yn glynu at i dasg. Hughes yn dod mewn i gynorthwyo. A Hughes ni rhyddhau hi Thorn. Mae Reeves di aros lawr nawr, mae di codi y bel mewn y William Stevenson. Oedd hi'n bwysig iawn bod Will Bell yn clirio honna am un nath o. Reit gyffyrddus ar y funud i y Bala. Maen nhw'n amddiffyn yn dim, dyn nhw'n gadael y bylch tu ôl i cyfrymdra. Yr ymwysodwyr fynd drwad arno fo. Reeves yn bendant, mae o'n chwilio i redag y Sianeli, ond fe ddithoedd mewn does am bwlch yna, maen nhw mor dim. So mae tactega y Bala yn edrych yn dda iawn i fyny rwan. Sut mae'r Fflint yn mynd i ymatab? Wel, mae Steve Fisher dybiau yn mynd i fod yn eitha bodlon. Dim ond 7 gêm mae di ennill o'r 30 games di bod dan i ofal o. Ond mae e'n feddyliwr craff a mae hwn, wel, 12 cap i Gymru dan i'r 20 yn ei ddyddiau. A mae Fflint yn yr ail hanner yma wedi cymryd camau breision yn dydyn. 2 reolwr. Ddo ddim yn hapus efo, yn 11 munud cyntaf o'r gêm yma. Maen nhw'n dal. Mae penna nhw'n llefydd eraill, dwi'n meddwl, mae'n meddylfryd nhw yn oherwydd, mae tactego, mae Bala wedi cael un iawn, ond mae rhaid i ymateb hynna ar y cae, fel tîm, y Fflint. Synogau clirio ddydd, heb fawr o argyhoeddiad, cyfle arall i ddod bel i fewn. Ni'n sôn am y peniad yna gan Fergus nath i'r hwyd. Fi braidd yn hawdd, ac wrth gwrs, da ni wedi pwysleisio gan i gael oedi, bel gan Hall. So drosedd yna oes ar Sialc, cwrt gan Synogo, a mae yna gyfle fan hyn i'r Bala. Ferguson eto, modd yn ei chanoli. Ond dod ar draws y cwrs cosbi tro mae cael ei droed iddi. Ella, ti'n bod nath o edrych amdano hwnna clefar gan efo'n slofi lawr i rediad, just i neu siŵr, bod Symongo yn rhaid y dacl i fewn. O'n i yn sôn y peniad na i Ferguson. Wrth gwrs, mae Harry Owen yn absennol. Mae hynny'n mynd o'n fantes i Ferguson, mae'n siŵr, yn dydi? So'n cwestiwn, mae Harry Owen di chwarae bob eiliad o bob gêm eblaw. Oedd hi wrth y cael ei byd hwffor wrth dwytha. A captan y tîm sy'n Cymru, mae'n arwain nhw dydi. Ti'n bod yn eisiau bod nhw'n drefnus yn y cefn, felly. Mae'n gollad. Billington ac Ibrahim, a sbiwch ar Jack Fflint yn cymryd gofal o'r wal. Mae o'n gwybod am ddoniau Billington yn arbennig. Wel, mae'n reit agos i gael y bel i fyny a lawr yma, iawn. Felly, ti'n meddwl, ydy o'n mynd am y gornel dros y wal? Dwi ddim yn meddwl neithio. Dwi'n meddwl neithio fynd efo pwer yn isal i'r gornel arall o beth dwi'n weld dwi'n reit tol y bel yma. Billington yn ymuno ar Bala yr ha yma. Syth i'r mir, oedd hi werth gosod y mir, ond oedd am angen i'r mir fod yn arbennig o ddawnus i atal honno. Oedd hi'n gic siomedig yn y diwedd, yn dweud? Mi oedd hi. Ti'n cael y teimlad oedd o mewn 2 feddwl. Ia. Ond jyst difyr gweld y tactega, dwi'n wedi gweld tennis, enwedig yn uwch yn y Cymru, chwaraewr yn mynd 1 am 1. Lle mae'n mynd yn mynd, dim ond lle mae'n mynd rhedeg efo fo. Enwedig y 3 ganol cae, hyrwyd dyna ydi cryfdar y Fflint, ydyn nhw'n cael mewn i'r gêm eto. Stevenson, rywsut yn dod â hi, Phillips. O'i flaen o, mae Hughes. Oedd Hughes yn gyflym, chydig bach rhy gyflym i Bell. Mae rai bod hwnna'n gig gornel ydi, ie, mae Bala'n cwyno, ond mae hi. Ond nath Hughes yn gampus fan'na, ac os hynny mae Bell yn gawr i fod ar eich gwarch chi. Just neud rhywbeth allan o ddim byd. Just pam ti angen rhywun i neud rhywbeth gwahanol, a mae o yna yn just curo ras i ddechrau, cael blaen i droed iddi, cadw ar dydd y chwarae, wedyn cael cyffyrddiad arall yn erbyn Will Bell. Jake Phillips, ail brif grewr y cynghrair i gymryd y gic gornel. Dyma'i gryfder o fel arfer, a mae honna'n gwahodd. Nath Synogo amdani, peniad da allan. Ac, Jonas yn gadael i farc a deud y lleia. Ie, mae o'n
ar y dega yn gadael i droed i fewn. Dwi'n meindio hynna fel chwaraewr. Dwi'n mynd syth drwy fo. Ond mae o'n dal i droed. So mae'n un o hynna, ia. Pan mae o'n clirio'r bel, mae o'n jyst wedi droed yna. Lle mae ar y droed mae'n clirio fo. So mae o'n jyst dal ar bwrpas. Da chi'n dweud, sa chi'n meindio, dwi'n meddwl sa chi yn meindio sa chi ar ei diweddi. Oedd hwnna'n ei prif o'ch tric fi, fynd ar draws chwaraewyr a gadael yn roed i mewn pan oedd o'n clirio i fyny lein. Ie. Dwi'n meddwl bod tirio di dweud fi. Ie, chwarter awr bach, cystadleuol. Ia, ti'n gwybod beth, da ni roed i gael D-score yn y gêm yma, mewn 20 o gêm yma, a da ni ddim yn mynd i gael o heddiw. Da chi'n temtio ffawd, Malcolm Allen. Nes i dod dechrau. Mae Given. Di gêm cyfartal, da'n byd i ddain i nhw. Na. Sicr da'n byd i'r Bala. Ac oedd y gŵr yma, Steve Fisher, yn gwbl onest cyn y gêm. Mae rhaid ni ennill yn does. Ia, ti'n gwybod beth, yn ei flwyddyn cyntaf, gael ei daflu fewn i pyn bach. Do. Tair wsos cyn dechrau tymor, coli gyd yn gadael, chwaraewyr mae gyd i mynd. Ac oedd creu tîm o ddim llawer i ddeg gwir, felly gath o ddechrau da i'n tymor hefyd, dyna di'r broblem. 9 gêm di mynd, oedd nhw'n colli 2. Hughes. Dan bwysau gan Ibrahim a mae'r Bala'n clirio eto. Woolham. Oeddech chi'n sôn bod y Bala wedi cael dechrau da a maen nhw'n pwyso'n drwm ar y pwyntiau'r heini rwan, ydyn? Maen nhw yn weithiau, ti'n cael y teimlad, da ni gon da rwan, da ni'n aros. Ti'n cael yr agwedd yna mynd trwy'r tymor. Ti'n ymarfer yn galad yn ystod yr wythnos a ti'n paratoi am dy gêm nesaf a ti'n gorfod bod ar dora. Ond mae'r ffitrwydd wedi bod yn rhywbeth o broblem o'n i'n sylwi cyn yn Nadolig yw'r Bala. Woolham. Hughes. Hyngipiad bach o'na gan Tarasenko. Be dwi'n ofyn fod tro ydi, faint o chwaraewyr y Bala fysa chdi'n reid mewn unrhyw dîm arall yn uwch yn y Cymru ar y fynd? Y hôl ydy'r amddiffynwyr ar y chwith ydy'r unig un yn barnu. Nag o bosib, sa chi'n sbio ar rhywun fel Ferguson, yn wastad yn handi cael rhywun sy'n gallu sgorio oli ar y fainc, yn dydi? Ie, mae'n creu argraff dydi. Mae rhywun efo 6 troedfad, 5 modfedd, a ti'n meddwl, mae'n mynd i giro y bel yn rawyr. Ie. Dan i ddweud, mae OTJ mor dal efo gyda o byth yn penio'r bel. Ond mae pwysig cofio, Cameron Ferguson yn gyn-chwaraewr y Fflint, wrth gwrs. Yndi. Maen nhw'n gwybod bod dim amdano fo. Dipyn o le gan Dean. Allnad Higgins. Higgins, troed bach ar y sbardun, heibio i Burke. Canavan sy'n brysur. Mae o'n gallu bod yn un cornel a wedyn yn y gornel arall yn gweithio'n galed. A mae... Gai ddeud yn sydyn, OTJ sy'n deud yna i hun, go. Ond y testyn trafod o hyd ydy peniad y gŵr yma. Ac agosau at yr 20 munud, mae'n mor anodd. Doedd o ddim yn camsefyll, Malcolm, nag wyth? Na, dwi wedi cael yn... Do fynd at ddim. Do ddim. Mae wedi amseru rediad yn berffaith. A fo gafodd y peniad, ynddo? Ie. So, do'n byd i wneud efo neb arall. Fo sydd wedi sgorio'r gol ac roedd o ddim yn camsefyll. Tot. Hyfryd yr ergyd yn wastraffus iawn a mae pen Sam Billington yn ei ddwylo fo. Ac os oedd hwnna'n symudiad bach slick. Dwi'n yn siŵr os oedd o'n disgwyl y basfach clyfer na. Ti'n gwybod be, chwarae gwych eto, a Ferguson am gyffyrddiad bach i... Mae hwnna'n bas y cyffyrddiad. Sbio hwnna, mae'n berffaith, Billington wan. Mae'n cicio llawr. Wel, i droed chwith o, dim i droed cryfa fa, felly mae'n canolbwyntio mwy. Ond unwaith ti'n cicio fel i fewn i'r llawr, mae'n cymryd y nerth neu'r pwysau o'r wrthi. Mae'n hawdd i'r golwr. A da chi'n teimlo bod Fflint yn mynd i sylweddoli yn y munud, mae angen i ni ddeffro. Go iawn. Pa dîm? Oce, eto. Sut fydech chi ddeud am y tîm na wythnos dwytha a'r tîm yma? Y chwarae'n cael ei dynnu nôl a di y Bala ddim yn hapus efo hynny mewn gwirionedd achos mi oedden nhw ar ymosodiad ac oedden nhw am weld y symudiad yn parhau.
Ond o leia nawr mae gan Torrance un arall ymunodd yn ystod yr haf. Gyfle i roi hon i fyny i chwilio am y ddau yn y blaen. Billington a Ferguson. At Billington mae'n mynd gynta. Nôl mewn, Ferguson ar ei frest, syniad yn iawn. Cael ei chleirio dim ond at Hall. I fyny rwan, mae Ferguson di achosi problema. Do. Y ddau am ffynwr. Cyfle i ni, edrych ymlaen yn hwyrach y prynhawn yma, ac wrth gwrs y gêm fawr rhwng Cymru a'r Eidal. Darllediad ni ar S4C yn dechrau am 4 o gloch. A dos am angen i ddeud, a mae'n cael ei ddeud mor aml Cymru'n edrych am ei buddugoliaeth gyntaf Mhencampwriaeth y Chwe Gwlad mewn 3 blynedd a heddiw o bosib. Heddiw! Mae'r arbenigwyr ag yr rhai gobeithiol yn meddwl y gallai ddod. Bob eiliad yn fyw yma ar S4C. Hughes, biwch ar Hughes, dim ond wedi adlu honna farw. A mae'n ennill cic gornel, Hynny oedd hi ar Will Bell, a mae wedi gwneud ar ochr chwyth y cae, a hynny chydig munud ar ôl ar ochr dde y cae. Mae'n trio arwain i dîm yma a tynnu i perfformiad nhw i fyny pyn bach. Allan o ddim byd, sa'n lot o chwaraewyr jyst yn dweud taflu tŵol i fewn o fanna. Ond na, dim o, mae'n trio troi y gêm yma. Herwydd, dyn nhw ddim wedi cael dim byd allan o'r gêm. Dyn nhw wedi cynnig dim byd yn ymwysodol. Ail gic gornel y gêm i'r Fflint. Fwy na lai hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Mae honna'n hongian. Oedd y peniad gan Thorn. A mae Phillips wedi cael cyfle i roi'n arall i fewn. Thorn gododd ucha. Ie, dydw ddim yn talan y byd. Dim ddau dad. Oedd o'n reit talach ac oedd yn mynd o'n fog at y peniad y draws. A Phillips mae gicio cornel wedi bod yn dda. Mae'r gol yn arall ar tro yna. Mae yn mynd i'r hwyd. A Thorn eto ydy'r ddreinen yn yslys y Bala. Yn erbu'r hediad y chwarae. Nath am cweit i gneidio'r gornel gynta. Fe nath o efo'r ail. A mae Fflint ar y blaen. A mae Bala mewn helynt. Ti'n gwybod, hollol i fi yn ebyn hediad y chwarae yn y gêm yma. A mae'n neud yn dda. Mae'n dechrau rediad o postyn pell a mae'n dod. A mae'n momentum ganddo fo. A fod yn benderfynol. Mae'n gwybod y pwyr ar y croesiad. Un cyffyrddiad bach dwi angen. A wedyn ti'n gorfod gofyn lle mae'r golwr. Ie, hollol. Ti'n gwybod, Joel Torrance yn ganol nilla. Dwi'n gwybod mae'n gyrff o'i flaen. Dwi'n gwybod mae'n anodd dyddi yma. A mae'n eich mynd trwyddyn nhw. A wedyn y pwnio'r bel na i ffwrdd. Ond Mr Cyston i fi, Jack Thorne, yn cael ei gol, dwi'n cael llawer. Ond Ben Hughes enillodd y gornel na, i waith diwyd o. Fel ydych chi'n deud, Malcolm, bachgen 1 ar 20 oed yn cymryd y cyfrifoldeb o lusgo Fflint yn ôl mewn i'r gêm. Go iawn, ac yn sylwi di dim am y chwarae dda, mae rai fi wneud rhywbeth, a nath o. A mae'n effeithio pob o'i gwmpas, neu pan mae'n rhaid yn ymdrech na i fewn. A wedyn mae pob yn mynd, oce, then ni gyd gwffio'n galad. Ac yn sydyn, y Fflint yn edrych yn hyderus, Stevenson. Ie, gwaith penderfynol gan Ibram, mae'r bygythiad yn dal yna. Oedd yr hediad mewn i'r cwrt gan Burke. A sut rwan fydd y Bala yn ymateb i hynny. Mae rhaid yn nhw sgorio 2 gol, na'r gwir amdani. Burke mewn ac yn syth at Torrance. A sôn am Torrance, fel ydych chi'n sôn, hedfan drwy'r awyr i gyfeiriad dim byd, ond cornel Phillips oedd hi'n gornel gampus. Mae yna 2 cic gornel dda iawn di bod ganddo fo, a mae dad, Wayne Phillips, cyn chwarae'r Wrexham wrth gwrs, oedd yn Wrexham neithiwr yn gweld Wrexham yn cyrra Abertawe. Mi fydd dad yn blest ac yn browd. Go iawn, llawn balchder o tro yma i gefnogi fab ac mae Jake yn ei niw ancofio yn y tîm yma. A fo di'r dyn y captan heddiw. Gret o safon, gret ansawdd ar y bel de. Ac oeddech chi'n deud bod hediad y momentum Thorn, ond os di'r bel yn dod fewn felly, cyffyrddiad ych eisiau de. Ie, mae'r pŵr ar y croesiad, a dyna pan mae Jake yn cymryd nhw, gynno fo safon yna'r gallu i y gwasanaeth. Bel, cael ei thar ymlaen at Tarasenko. Mae o eisiau cic rydd.
Phillips yn dod eto. Mae'n ychydig bach o wynt, hynny o wynt sydd yma. Ni dychmygu o bosib bod honna di helpu Wayne Phillips a'i gic hefyd. Reeves yn sydyn. At Hughes, chydig bach yr sydyn, mae o'n cam sefyll. Ond yn dydi'r hefyd, Malcolm, yn sydyn, mae Fflint edrych yn dîm gwahanol. Gwranda, momentum gêm, dwi wedi ddechrau blaen. Y gair mwyaf pwysig yn y gêm fel droed i fi, lle mae o'n creu yr hyder yna, yr ysbryd. Mae'r cam yn ychwaneg. Mae nhw'n gyflymach fel tîm, maen nhw'n symud y bel. Mae bob dim unwaith ti'n cael gol, de. A mae'n cymryd y gwynt allan o'r gwrthwynebwyr. Wel, yn ôl y wen ar ei wynebau nhw. Cefnogwyr y Fflint i'r heini. Ond dwi'n yn siŵr os nhw'n sylweddoli bod Olamide Ibrahim wedi brifo. Diolch yn edrych yn hapus. Ac mae yna newid yn mynd i fod. A Mendes yn dod ymlaen. A be mae'n eich chi gofio, a mae Lee Fowler yn ymwybodol hyn, tair buddigoliaeth sgan Fflint adre tymor yma, o 2 gêm ar 10. Go iawn. Ond Lasana Mendes, sy'n ni'n tybio yn mynd i ddod lawr. Ac pryder ychwanegol i Steve Fisher. Dyna sy'n digwydd, mae Ryan Valentine a fo'n trafod be i wneud nesaf. Be sy'n digwydd, mae'ch tîm chi'n chwarae'n dda a da chi'n dioddau ergyd felly. Rhaid chi rywsyd ail danio, ond oes? Mae'n rhaid chi godi nhw rhaid. Ti'n gwybod, rhaid chi annog y chwaraewyr, mae'n di chwarae ddau fyny rwan, doedd nhw'n neud i fynd ar ei ôl i, ac oedd ddim yn heiddi efo'r gol na gath i ganslo allan hefyd o Pen Ferguson. A rhyw ffordd neu gilydd, ti eisiau fod weithio yn erbyn di wan i torchi Llewis. A mae pob yn erbyn ni, da ni angen profi pwynt. Hwna di'r unig ffordd. Fysa chi'n disgwyl falle mae'r oedi yma wedi bod 2 funud da, a di Steve Fisher wedi galw'r chwaraewyr am ryw bregaeth bach, felly mae'r chwaraewyr profiadol yn cael eu pwyllgor eu hunain. Mae nhw yn... Mae nhw diffyg rheolaeth fel rheolwyr y ddau nhw. Mae ddau nhw wedi bod Colin Caton. Profiad ydi o, de? Ia, profiad na chdi. Mae'r ddau nhw wedi chwarae Bala, maen nhw'n gwybod sut deimlad oedd o'i chwarae Bala, maen nhw'n llawn balchder o fod yn rheolwyr a is-rheolwyr. Ie, Ibrahim yn munodd yn yr haf o Legano yn yr Eidal. Gathau gêm gyntaf dros y Bala yn erbyn y Fflint. A mae gêm o yn erbyn y Fflint y pnawn mae'n dod i ben. A mae Lasana Mendes sy'n ei ail gyfnod efo Bala yn dod ymlaen. Mae wedi chwarae 15 o gemau, mae wedi dod ymlaen fel eilydd 6 gêm hefyd. Felly digon o brofiad tebyg i'w debyg yng nghanol cae. Ia, mae gêm agorau fo tol o yn y marn ni, ond mae'n dal mynd i achosi rhywbeth ar y cae. Phillips mewn yn galed. Stevenson, dan bwysau gan Bell ar ferchog. Sbio efo. Bywyd nanodd i'r amddiffynwyr mawr yna te. Mae'n bwysig bod capten Bala'n clirio honno ac os oedd Hughes eto yn ei herlyd i. Ond nes ti weld, un tel, oce? A hwnna dwi'n deud lle mae'n chwarae dewr. Pobl Stevenson yn dal y bel i fyny, mae'n cael ei wrthio yn ei gefn, ond mae'n gorfforol cryf, mae'n dal i dir, a mae'n dod â chwaraewyr i fewn i'r gem. Os gynnwch chi flynwr fel la, mae'n dod â chwaraewyr ganol cael, fel dy Thorns, fel dy Ben Hughes. Fe dydd nhw'n amseru eiriadau. Yeah. Cefnogaeth dda yma i'r Fflint, a mae yna drafod llwyddiant y Fflint yn lleol. Dwi'n yn byw'n bell fy hun, a mae pawb eisiau siarad am y gwelliant yn hym y Fflint. A'r capten yn paratoi, nid cic gornel, ond mae o'n gallu taflu'n hir hefyd. Agosau at yr hanner awr. Phillips yn mwynhau rôl newydd, yn dod wedi cael ei symud i ganol cae, mwyn lai gan Fowler, a mae wedi bod yn hynod effeithiol. Taflid at y postyn gosa. Mae'r ôl beniad yn cael ei hennill, falle ddylai ddim fod wedi, ond mae'n cael ei chlirio gan McGivern. Oedd o'n hapus reid cicrydd yma na. So, oedd nhw trin yn byn 2 o fantais i amddiffyn y bel, gath i nocio allan, ond oedd o'n hapus. Mae yn hanner y Bala, a geith nhw chwaraewyr rwan toli'r bel yn ôl i fewn i safle. So hwn wedi gallu bod yn garden felen? O, mae dyfarnwr yn edrych yn ei fel yna rwan, herwydd maen nhw'n gwybod pam maen nhw'n neud y daclyn. Yn fwriadol? Ia, yn fwriadol. Y dark arts, fel oedd Gareth Bale yn deud un tro.
Eisiau Bala. Ganfod eto yr effeithlonrwydd oedd ganddyn nhw'n yr 20 munud cynta, a ni'n nawr wedi chwarae hanner awr o'r gêm yma. A just y gol, de. Ti'n bod mwy clinigol yn y treian na. Ymysodol. Reeves, Canavan. Sbiwch pwy sy'n rhedeg ymlaen at y Hughes. Mae'n llawn egni. Mae'n rhyddhad na oherwydd be mae Thorne yn neud yn anghoring a gwarchod yr amddiffyn. Mae'n cael mynd fo a Canavan, ond di Canavan ddim di bod ar ei ora. Trawma i fyny rwan. Ferguson, da ganddo fo. Cael ei chasglu gan McGivern. McGivern at dyn, a tu allan i dyn mae Higgins. A mae Higgins di gadael i Burke ymroi. A mae Higgins yn croesio. Oedd angen gwell croesiad. Oedd Ferguson di symud i safle da. Ond, Nick, o'n am pwysau yna fo. O'n am pwysau ar y bel. A ti fel chwaraewr ar lefel yma yn fod i groesi. Yli, sa'n pwysau yna fo? Mae'r croesiad na fod y well. Mi dylech chi, mae wedi cael ei benni fyny, mae wedi cael amser i wneud yna. Mae'n eich di bigod o grosiad a lle mae'n mynd. Rhi agos i'r golwr yma. A dyna'r math o eiliadau ydych chi'n teimlo. Mae rhaid i Bala fanteisio arnyn nhw. Ac Mendes yn amlwg yn nabod y dyfarnwr Iwan, meddwl fo. Dyna dair gwaith. Dwi wedi cael ddosedd yn herbyn i. Yr ateb oedd. Oedd y tî'n gwthio. Ac ar y teg, Ilysan Mendes, mae'n codi fawd ac yn cydnabod. Os nad Iwan sy'n gwybod ore, Iwan sy'n cael y gair ola. Wel, ti'n gwybod, mae yna rhyw gyfrinach yma, os ti'n neis i'r dyfarnwr yn ystod y gêm, de. Hynna, nes i ddysgu yn hwyr yn yma. Iawn, pan ti'n neis yn nhw, gyd i gicio rydd wedyn, pan ti'n mynd ella fod i gael nhw. Mae'n bwysig na di Bala nildio gol arall nawr, Stevenson. Gwaith pwysig yn y capten fanna, Ross White. Ond troiad bach neis gan Stevenson yn doedd. Unwaith eto, tafliad hir ar tro diwetha. Wel, y Bala ddim i hamddiffyn ni yn arbennig o dda. Y Thorne i fyny. Oes na beth o'r cae ymarfer fan hyn? Ar ôl beniad, yn disgyn angharedig. Oedd ar ôl beniad gan Bell, yr ergyd gan Canavan. Ac oedd Bell yn anlwcus fan, a gael ei gorau ni ddias sy'n syth at Canavan. Gath o afon lido. Nath o daro hi'n lan ar hannar foli fanna. Ond mond ochr yna'r gol oedd o medru tharo i oherwydd yr ongl siap i gorffo ac yn ymestyn ar ei hannar foli. Cic gornel i'r Bala. Ond edrych y siap i gorffo. Mae'n anodd iddo fo rwan cael y hannar foli a draws y golwr i'r posti bella. Felly mae'n mynd am y posti yna. Mendes sy'n paratoi i gymryd y gic gornel. Agosau at 10 munud ola. Yr hanner cyntaf yn yr heilwen yn y Fflint. Mendes, pwniad da allan gan Fflint. Gwers fanna i golwr y Bala, sut i ddelio efo pel uchel mewn i'r cwrt. Wel, gwers os ydy ddod trwy chwaraewyr yn benderfynol i gyrraedd i. Nathon ni glwad o'n gweithio fan hyn. Nathon ni pethau dros y Cristia. So mae'n cymryd yr amheuaeth yn gynnar keepers, wedyn mae'n gweiddi a mae'n dod trwyddyn nhw. Sanogo, mae'n frwydr dda rhyngddo fo a Ferguson. Bell. Ac os nad ydych chi wedi gweld digon o'r Bala, yn gêm nesaf ni, Sadwrn nesaf am 5 o gloch yn fyw ar S4C Clic, iPlayer a YouTube, y Bala eto yn erbyn Hwlffordd. Pa mor bwysig fydd y gêm yna? Mae'n dibynnu beth sy'n digwydd yn y gêm yma. Yndi, mae o'n... Sa'n nhw medru gyrru Bala i lawr yn y gêm yna, os di pethau mynd yn waith fel un os dwi'n colli on, a wedyn Met Cardydd. A nos Lŷn, mae yna gêm rhwng Met Caerdydd a Llansawel, a beth sy'n digwydd fanna hefyd yn gallu effeithio pan mor bwysig ydy gêm Bala Hwlffordd wrth nesaf. 6 pwynt di gwanaeth ar y funud, os di Bala'n curo heddiw a curo, a mae Met yn colli, a wedyn Bala, mae nhw'n agos i aros i fyny, ond gan i weld,
Dyna di'r cyffro adag yma'r tymor. Mae'n eich ochr y sedd. Mae'n gymaint o ryw newidiadau medru fod. 10 munud tan yr egwyl. Canafan Stevenson. Llosedd ar Higgins. Mae'n weithio ti wedi dweud y blaenwr oedd ar dan y sostwytha, Elliot Reeves, y prif sgoriwr. Mae'n weithio ti wedi dweud enw fo. Dwi'n cymryd bod chi eisiau fi ddeud ddim yn aml. Dwi'n gwybod bod chdi'n mynd. Yep. Ond dyna di blaenwr, ynddo Malcolm? Ia! Dawel bach ac ystod i fynd â 2 gol. Ac un cyffyrddiad bach mae angen, a mae'n gol, a wedi chdi di'r arw. Torrance. Ferguson, di targed. Jonas yn ei chlirio hi. Dean. Pel sal i mewn eto. Pel sal. Ti'n Jonas, dwi'n licio fo. Nes i weld os ydwytha. A mae'n mor proffesiynol yn ei swydd. Ac os dwi'n meddwl, pan y chwaraewr yn mynd i gyrra fo, mae'n tynnu'r chwaraewr lawr hefyd. Mae'n gwybod union beth mae'n neud. Mae'n glefar. Fel amddiffynwr. Dyna fo. Ar y bel. A bron iawn ag cam dad wneud bob peth oeddech chi yn wneud, ond na, mae'r bachgen yma, Lee Jonas, dod o glwb Lerpwl dan un ar 20, y tîm yn mor ddiweddar a Chwefror, felly dim ond i drydydd gêm o, a mae o'n gaffeiliad yn amddiffyn yna. Mae o'n darllen gêm y dda, ond unwaith mae'r chwaraewr yn cael ei oran i erbyn o, mae o'n dechrau taclo fo, a neu siŵr bod mewn gêm wedyn. Glefar. Drosedd gan Jack Thorne. Sgorio'r unig gol y gêm. Hall. A mynd waith yn lle hyrddio ar gic fyny'r cae. Chwarae cic bach fer, cadw'r meddiant. Gweld i hynny mynd i fod yn y fwy effeithiol. Dean yn chwilio am Higgins. Ydi Bala. Mae wedi cael un cyfle lle ddyn nhw wedi gweld ers y gol pwysig nôl na eto. Ben Hughes. Mae yna lygedyn o beth i Bala, wrth gwrs. Mae Fflint yn tueddu ildio goliau. Ond mae Bala ar hyn o bryd yn ildio meddiant ac yn llawer iawn rhy hawdd. Canafan di parhau a'i rediad. Mae Woolham nôl i ganol y cae ac at y sgoriwr Thorne. Hughes eto. Ti'n iawn o fanna, Nick. Mae'n Llanelli sydd wedi ildio mwy o goliau. Yn Fflint. Mae'n nhw ar y gwylod. Reeves. Phillips. Reeves eto. Hall sefa. Twt gan Reeves, rhywsyd i canfod lle, methu canfod Stevenson, ar y bel dod syth nôl ato fo. Tas o honna di mynd i fewn, fasa y Bala yn gallu cael ei gyhyddo'n hawdd o amddiffyn sal iawn. Will Hughes nath clirio i, dwi'n am yn clirio i fel amddiffynwr. Dwi'n fwy gyda'r brofiad. I fod i clirio hwnna'n iawn i fyny'r cae, a chdi'n gwybod ffordd oedd o'n Elliot Reeves mynd i fyny at y bel na, chdi'n gwybod oedd sioping gorff i wneud beth o'n trio'r syniad oedd i'r trymannu'r gornel bella, ond methu nath o tro hyn. Yn ôl beniad gan Tarasenko. Honna'n drosodd. Y gwir amdani, mae cyfleon wedi bod yn weddol bryn. Ydy rhywun fel Reeves yn mynd i feddwl, os gyda'n byd i golli ai fy hun, os neb yn symud, neb yn helpu fi. Da chi'n cael eich temtio weithiau i fod braidd yn or uchelgeisiol? Na, ti'n bod beth o, fel blaenwr, ceflaenwr, sa fi di gyfyd union un peth yma na wan, i cael y hyder na, dwi wedi cael ergyd i fewn. So, fydda fi sy'n arall wedyn, Dwi'n wedi cael ei mynd o, hwnna oedd y gyntaf iddo fo gael. Felly, wwan, mae tydi wwan den neith o gael, dwi wedi cael un ergyd, dwi'n mynd am llall rwan. Ie, mae o siŵr bod o'n ymwybodol iawn o beth ydych chi'n dweud. Dwi'n mynd i bod yn y gêm na di. Da gan Stevenson, mae o'n gwneud hyn o dda, dal y bel i fyny. Hughes gafodd yr ergyd, Canafan. Mae hwnna, da iawn, Lewis Hall. Ond ni ar fi'n debyd y bel di mynd tu ôl iddo fo at Wyn Phillips, a mae dim ond nhw'n colli'r bel, a mae Hall yn ôl eto yn gael gwaith am ddiffyn da ar dderchog. Nes i ddeud, fod yn unig un allan o'r tîm, sa fi'n gymryd
Tarasenko, fyniad Mendes at Cameron. Jonas. Fodd yn unig ganmol, dyna pam mae o'n darllen y gêm yn dda. Y bêl dda i ganol Cae at Reeves wedyn. Digon o le ar y basged bella, mae o'n pasio fewn. Hwnnw yn ddewis arbennig o dda mae gan Billington. Billington ymlaen. Nawr te, mae'n dod i McGivern. McGivern allan at Mendes, mae eisiau pêl dda, mae'n bêl sal. Pam nath o'n mynd am gol? Pam nath o'n just drilio hwnna? Mae o just ar ochr y cwrs Cosby ar ongl bach perffaith i ddeu gwir, i just fynd a'i ben drosti. Falle bod hwn yn well cyfle? Wel, dwi'n meddwl syniad oedd cael nutmeg bach yma, ond Jonas just, fel nes di ddweud, darllen y gêm. Mae'n glefar, mae o'n ymwybodol o'r perig. Dyna mae o. 5 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. Yr un gôl allweddol gan y Fflint ac yn ôl y stori cyn y gêm. Wel, mae'n mynd i olygu bod Fflint yn saff a Bala lawr. Ond mae yna ddigon amser, bêl gan Higgins yn chwilio am Mendes. Cymru arwan. Tu ôl i Mendes mae Hall, a mae Mendes yn cael ei annog i fynd i hun. Cael ei gael lawr. Woolham yn ildio cic gornel. Ydych chi'n disgwyl Woolham wneud i bigwylio na neidio i fewn o fanna i Mendes fynd lawr. Yli, sy'n mynd am neithyn, mae'n gyrru fo un ffordd. Fo sy'n dominyddu y sefyllfa yn dweud dos ffor un, a wedyn naid daclo di. Dyma'n gadl yn ôl ar ei droed arall. Yep. Cefndir da gan Woolham, efo Seintiau Newydd, dod drwy'r academi, di cael ei ddysgu sut i amddiffyn yn gywir ar os o'r ei draen. Fel oeddech chi'n sôn, mae hwn falle di cael ei ddyddiau gorau, mae'n un da i gael ar y fainc. Bydd o yn rhoi profiad sydd i angen. Mae'n cael ei gael lawr fanna, a mae'n gyfle am wrth ymosodiad fan hyn. Digon o le yng nghanol Gae gan Phillips o flaen, Phillips a Canavan a Hughes. Hughes roddodd y bas a Hughes eisiau derbyn i nôl. Oedd o'n heiddi gwell pas yn ôl. Jyst y cyffyrddiad bach na gan Jake yn ganol Cae, Jake Phillips, i fynd o'r dde i'r chwith i reid y bas. Sgwn i, os yna fod wedi cael ei dalu ar ochr dde a wedyn chwarae sydd wedi bod yn mwy cywir. Hall. Bydd na chydig bach o amser yn cael ei ychwanegu oherwydd yr anaf na fuodd i Ibrahim. Ond fel arall mae'r gêm di llifo. Reeves. Phillips. A dyna be mae o wedi gwella blwyddyn yma, Lee. Mae wedi datblygu gorff, mae o'n gorfforol cry i gadw'r bêl yma na. Oce, nath o'n illam ond mynd yn ôl, nath o'n gadw meddiant. Allan gan McGivern. Fyny'r Cae at Ferguson. Gormod ar honna gan Tarasenko. Dim yn cyrraedd Mendes. A be di neges hwn? Mae'n brathu Wynedd. Falle bod yma'n brathu Wynedd. Mae'n mwytho i wefus uchel ac yn meddwl, be ddiditho? Be ddiditho ydy? Dwi'n meddwl, mae rhai o symud i amddiffyn i fyny 10 llath. Be sy'n digwydd wedyn, rhaid chi gymryd risg yma na i neu siŵr, dos di i fyny 10 llath, mae chwaraewyr ganol Cae yn symud i fyny 10 llath, mae nhw'n agosach i'r blaenwyr, o pan mae nhw'n cael y bel wedyn, o leia mae nhw yn treian y Fflint. Stevenson, Canavan, dipyn o le gan Canavan. Pwysig i'r Bala bod nhw'n mildio eto. Phillips, Canavan eto. Reeves. Canavan di dalu'r edeg, gwaith da a'r gwaith gwell fanna gan Billington. Oedd wedi gweld ac oedd wedi erlyd a mae'r bêl fyny tuag at Tarasenko. A Billington wedi cael ei ora yn erbyn Canavan. Un o'r chwaraewyr mwyaf dylanwadol yn y gêm. Mae Billington wedi farcio Canavan trwy'r gêm. Yn ei weld yma'n un, hwn oedd y sodiad bach. Mae'n dacl gwych gan efo. Ond na ddim lle neu camgymeriad yna gwaith. Wff. Thorne, Canavan, Burke. McGivern yn mynd efo Hughes. Mae Hughes, mae'n llawn donio, mae'n bas hyfryd. Burke ar draws y gol, arbediad da, mae'n bwysig o Bala'n clirio am anw. Ydyn fi'n coelio bod Stevenson ar ei sotla yma. Mi dylai fod i fod i fewn yn adweithio yn adlamu i gael yr... dilyn y bel i fewn bob tro fer gyda'r y gol. Thorne. Fflint yn gorffen yr hanner yn gry.
Wrth ni aros i weld faint amser ychwanegol sydd. A trosedd fanna ar Tarasenko, ond ie. Ia, edrych am yna'n, jyst yn twyllo, jyst i'w sgiliau bach, a traed sydyn, a mae'n gweld, ymwybodol o chwaraewr i gwmpas yr hediad. Wedyn, yli. Mae o hanner lladd, mae'n rhaid fod a gweld hynna. Oce, dwi'n meddwl gyda Stevenson, dim eto diffyg. Mae gyda rei y greddf. Ie. Ti'n gwybod, i gyrra yna cyntaf, i ddilyn bob dim. Mae'n just yn habit. Mae'n habit gwych i gael, ond mae ar ei sodla. Mae'n dod i yli pwy sy'n gyrra yna. Fel dwi'n deud bod tro. Mae'r datblygiad. Fel ydych chi'n deud bod tro, Malcolm? Ydy, mae amddiffynwyr, mae nhw yn adweithio, a mae sodwyr yn gwrdd rhagweld. Sy'n mond eiliad o wahaniaeth, ond mae'n gol. 2 funud yn cael ei ychwanegu at y 45. Mewn hanner lle mae Bala wedi cael ei cyfnodau, mae Fflint o bosib wedi cael mwy o gyfleon a meddiant yn y diwedd. Stevenson. Dim nonsens allan gan Bell. Higgins, cael ei daclo. Stevenson neto. Billington. Mae rhaid i'r Bala yn siŵr bod yn mynd ail gol. Y bel gan Synogo. Wedyn, Nick, mae'r rhaid nhw risgio na Wrth gwrs. hanner. Wel, fel maen nhw angen 2 gol. Dyna'r gwir amdani. Efo rheola newydd, wan, ti'n cael ei hynna, gofyn y check. Ti'n cael gafal ni a taflu, oedd o'n mynd i wneud y tafliad hir. Yn syth. Dwi'n gobeithio bod o'n cael cerdyn melyn am hynny. Achos, Sgwrs. Watch on. A taflu i mewn. Gwych o Jake. A dwi yn falch o ddeud, oedd na wen ar wyneb y dyfarnwr hefyd. Ac, ie. Sawn wedi bod sgil yn taflu yr tafliad hir mae'n syth yn ôl i fewn i'r gêm yma. Synwyr cyffredin. Go iawn. Profiad y dyfarnwr. Ia, tad. Ac ar y gic yma, o bosib, glwn ni chwibod nôl ar hanner cyntaf, neu os yna un ymdrech arall mewn â hi, mae'n hongian. Chwiban, y dyfarnwr yn dod â hanner cyntaf, llawn digwyddiad i ben. Oedd na gol i Ferguson, gafodd honna i dileu Mawr Siom i Steve Fisher, i dileu yn ddadleuol iawn. Ac wedyn o gic gornel wedi gwaith campus gan y bachgen yma Ben Hughes. Oedd na gol i'r hwyd gan Thorn, a dyna mewn gêm mor bwysig sy'n gwahanu'r ddau dîm, y sgôr ar egwyl. Fflint 1, y Bala dim. Diolch yn fawr iawn fel na mai ar hyn o bryd, felly digon i'w drafod cyn hynny. 3 gêm heddi, 3 gêm neithwr. Dyma'r eich bwyntiau o nosweder. Gêm digwch yma yn Stadiwm Go Goodwins yn Llandudno, a mae Harry Franklin syth i mewn yn y gyfle cynnar i Cei Conna ac y ffyrddiad y braidd yn dro mor bel yng nghefn yr hwyd. Ar ôl 2 eiliad ar 15, mae amddiffyn y cofis di gael ei dal yn cysgu. Y dechreuad delfrydol i dîm John Disney, ond y dechreuad gweitha posib i'r cofis. 12 munud. O'r hanner gyntaf di chwarae Josh Locke ar gic gornel tuag at y post. Un peth a mwyn i'r beniad. Mae'n nghefn yr hwyd. I gamodd o ar gefn Jacob Cook. Dwi'n meddwl ar y post un peth a. A'i beniad bywerus o. Yr ymdrechion am ddiffyn Cei Conna ar y llinell. Yn darganfod cefn yr hwyd. Edwards yna flaen Goset. Callum West y ffigur fyny lle di chwarae i Rhys Hughes. O'n bas llac am Morgan Owen, Edwards yn lledu'r chwarae, yna gic o'r smotin y fanna, oes ma yna. Morgan Owen, oedd hi'n bas llac. A rwan, yn y gyfrifoldeb gan Rhys Hughes. Llain y 10 munud o'r hanner cyntaf meddill, Hughes yn ebyn Roberts. Hughes, cymryd i ffordd Roberts, yn mynd i'r ffordd cywir, ond yr ormod o bwer. Y cywirdeb yn y gic o'r smotin. A mae Cei Conna dim dyn ôl ar y blaen yma.
West yn rhyddhau Franklin. Franklin Brasgami tuag at y cwrt Cosby. O, chwilio rhyddhau. Ond y gyfle mae'n o Edwards yn mynd glwb. A wedyn rwydau'r drydedd. Gol i Cei Conna. 2 funud ar 20 o'r ail hanner di chwarae. Mi orffennodd Noah Edwards yn glinigol i ymestyn mantais Cei Conna yma. Franklin ar berniad Callum West, o dan bwysig ar Mendes West. A fan y bedwaredd. Am ddiffyn Gynarfon am Hopman. Y bêl cael ei ffenio ymlaen. Mendes ar war Callum West. A mi nath yr ymysodwr ddigon, mi ddigon cry. A wedyn, just yn pasio'r bêl ei Bacon a Roberts. Mae'n dod ddrwg i waith i'r cofis yma. Jeslovic. Lock. Dal ar meddiant. Darren Thomas yn ôl i Josh Lock ar ymyl cwrt Cosby. Mae'n colli'r meddiant. Mendes yn adennill y meddiant yn wych. Groesiad ydi mewn teg at Rwy Owen. Mae'n glinigol. Gol gysur fyddi i'r ymysodwr ifanc ar fenthyg o'r Exam. Bacon, o fewn at Macramiti, ail gynnig trwy'n croesiad. Gasglu, gan Dylan Rees, dwi'n symud amdani! A just oddi ar y targed, Dylan Rees, y capten i Hwlffordd, sy'n gyn-chwaraewr i Bet Gaerdydd. Bani Sowdi'r eilydd ar gic gornel. O, mae fewn yn y rhwyd, y man a drosedd. Y galwad yn dod yn gynnar gan Rob Jenkins, y dyfarnwr i Fanot. Methu dal y bêl, ond dihangfa i'r tîm cartre. Armon, pediad gan Abruzzi. Abruzzi yn derbyn, mae yn y cwrt. Ydy'n gallu cael ergyd i fewn, mae yn syth at y gol o'r Iwan Griffiths. Dylan Rees yn canfod Hawkins nawr. Y cyffordd y cyntaf ni'n drwm ar... Mi gath e'r cyfle i'r gydio, ac yn y diwedd, yr ergyd yn syth at Iwan Griffiths, y golwr ifanc. Cornel at y post yn pella, ac fewn! Owain Jones, yr eilydd yn aros am ei gyfle. Yr gêm ma di aros am yr eiliad, ac eiliad i Hwlffordd yw i. Y tîm cartre ar y blaen. Tipyn o le fan hyn gan Walsh. Pigoi bas, ac o bellter mae Morris yn mynd. Bet Gaerdydd yn chwilio am y gol na anion i'r sgôr. Matthew Chubb yw'r amddiffynwr. Abruzzi, mae'n tasgu mas. Armon sydd i gasglu. A mae yna gam sefyll. Wel, Griffiths ddim yn dal gafel ar yr ergyd. Corey Hurford yn troi yng nghanol cae. Ganddo fo le i ledu'r chwarae allan tuag at Rio Dyer. Mae'r bêl yn adlamu'n garedig i Dyer. Mitchell Bates y tu allan iddo fo. Y croesiad yn un dofyn. Reit i'r postyn pella. Walters oedd yno, Cian Jenkins hefyd. A mae anghefn o'r hwyd yn y diwedd gan Ricky Lee Owen. O mi oedd chwaraewyr Llansawel yn ciwio fyny i sgorio. Ricky Lee Owen ar y trydydd cynnig yn rhoi Llansawel ar y blaen. Llansawel yn clirio, cyffyrddiad da gan Tom Walters a Ricky Lee Owen sy'n chwilio am Corey Hurford. O, gwaith gwych gan Hurford i gadw honna ar dir y chwarae. A'i gosod hi Tom Walters, y bêl yn tasgu allan. O, rywsut ddim yn mynd i gefn o'r hwyd. Bron i honna fod yn gol i'w rwyd i hun gan Sam Parsons. Ricky Lee Owen yn derbyn y bêl nôl gan Corey Hurford rwan. Ac yn dawnsio mewn i ymyl y cwrt Cosby, tynnu'r bêl nôl mae o. Rio Dyer, Tom Price, syth at y golwr. Dyna chi gyfle i Lansawel dyblu mantais. Jack Fanning yn cyrraedd na gynta, ond yna'n llithro ac yn cyflwyno'r meddiant i Danny Williams sy'n tynnu'r bêl nôl. Honna rywsut wedi rwystro. Tristan Jenkins gafodd y cyfle. Sut yn y byd i Llanelli ddim yn gyfartal. Sodliad hyfryd i lwybr Morgan Evans. Evans ar ergyd ar betiad da gan Lee Fowler yn fyna i atal yr ergyd gan Morgan Evans. Mlaen gan Mitchell Bates yn chwilio am Tom Walters. Walters yn cyrraedd y bêl. Mae yna gyfle fan hyn i Walters.
Os allai ddo sgwario hi! Mae Lee Anderson yn dyblu'r mantais. Reit ar ddiwedd y gêm. Walters yn sgwario'r bêl. A cheith o Lee Anderson yr eilydd. Dim llawer o goliau haws na hwnna. Llan Sawel yn hapus i byd a'r rediad bach da ar hyn o bryd. Felly cofiwch am yr uchafbwyntiau. Nos Llyn, tocor i 10 o'r gloch eto nos Fawrth. Hanner wedi 6 ar-lein wrth gwrs. Gymaint i'w weld ar YouTube Sgorio. Mae yna wledd yno. Ddim wedi bod yn wledd fan hyn yn wedig o ran y Bala a bydd y Fflint ddim yn poeni dim am hynny. Achos maen nhw ar y blaen o gol i ddim. Welcome, gan i bip ar y hanner cyntaf na. Ni'n mynd yn syth at y gol. Nath ddim gael ei chaniatau digwydd bod. Bala dachrau eitha da. Ac yn arwain at y pwynt yma. Chi'n meddwl, wel, ond fel sy'n nhw wedi ymateb. Mae'n un o'r gem yna, pan ti ar rediad mor sal am nhw yn, pan ti yn cael gol fel un, sy'n fod i sefyll, oedd o ddim yn cam sefyll yn y marn ni, mae o'n dod o safle lle mae o'n amseru hi. Dwi'n yn gorfod mynd i fewn yn gynnar, mae'n gwybod na i ddisgwyl tan y croesiadau fewn eiliad dwytha peniad sydd am ysgorio gol. Dydy o ddim yn cam sefyll. Wel, yn amlwg, ni ddim llinellau, da ni fel VAR, ni ddim reit ar ochr i, ond mae gymaint ni'n gwylio, mae rhaid gweud bod chi'n teimlo bod Bala wedi bod yn anlwcus. Mae'n gynnu fo chwaraewr flaen o, mae yna siawns o fod y cam sefyll, ond dim Cameron Ferguson, na ddo sgorio gol. Oce, penio i lawr, neud y peth perffaith, mae'n mynd i'r gol. Ond pan ti wedyn cael y gol na di ganslo, efo rhedad maen nhw ar, mae'r hyder eto yn cael ei cicio allan ohonyn nhw, a wedyn mae'r ysbryd na, a ti'n meddwl, oce, da ni di methu hwnna. Mae'n anodd cael hwnna allan o dy ben am dipyn, a wedyn beth sy'n digwydd? Maen nhw'n ildio. Unwaith maen nhw'n ildio wedyn, mae'n ein y ddau o penad i mynd lawr. Mae'n dal yn brwydro ac ystadlu, ond dyn nhw'n cynnig dim byd yn ymosodol, dyddia, cos mae Fflint es y gol di rheoli meddiant. Dyn nhw'n di chwarae dda, mae'n gêm un tempo, a mae'r tempo na reit slo. As chi ddim yn chwarae'n dda, i gêm un tempo, mae'r tempo'n aroi yn offio yna. Ond, pan chi ddim yn chwarae'n dda, fel ni wedi gweld, am hob lefel ar un o bryd, os chi'n chi taro o giciau rhydd, giciau cornel, mae mor bwysig. Go iawn. So, a maen nhw'n cymryd gymaint o amser ar y cael ymarfer i wneud hyn. Mae'r pwer ar y croesiad yn wych gan Jake, a wedyn gath o beniad jyst eiliadag yn y cigornel cynsto, lle nath o fethu neu penio ar draws. Toma, mae'n dod o'r postyn bella, neud un i'r postyn cyntaf, neidio gynta bob arall. A'r cyffyrddiad mwyaf lliad ti angen, oherwydd mae'r pwer ar ansawdd y croesiad. So, mae Jake gret efo'r assist, a mae'n jyst cael eyebrow da ni'n gael o, jyst rhyw eyebrow bach am mynd sydd i mewn. Jake at Jack, mor syml a hynny, yn y gyfle bach tua diwedd yr hanner hefyd. Mae'n bwysig bod Bala wedi o leia mynd mewn dim ond un o'r ei holi. Ben Hughes fan hyn, mae wedi bod yn ganol, wel, chi'n sôn cyn y gêm. Mae o'n lefel gwahanol i'r gêm, i ddeud y gwirth i chdi. Fo sydd wedi rhyw dracio y Fflint i fewn i ryw fath o lefel. Mae fo'na gath y cic cornel i gael y croesiad am y gol. Mae gen o draed sydyn, mae o'n ymwybodol o chwaraewyr y flaen o. Mae gen o weledigaeth o chwaraewyr, mae'n darllen y gêm, fatha bod y chwarae uwch ben y tîm. Just y passes bach efo'r pwysa perffaith. Mae'n gael gweld yr hediadau, ond ti eisiau nerth cywir, y pwysa cywir, i'r chwaraewyr dod ar reoli. Dwi'n siŵr na ni weld digon o Ben Hughes eto yn yr ail hanner, oherwydd mae'n medru cael gafel mewn gêm ar reoli. Bala angen ymateb, y brobl ni mae angen goliau ar y Bala, mae'n sgorio 1 mewn 4, mae angen buddigoliaeth, 1 buddigoliaeth mewn 2 ar 10. Dyna'r reality iddyn nhw ar un o bryd. Ia, a faint o gyfleon heblaw y gol, nath nhw gwneud yn y greu yn y hanner cyntaf, dim llawer. So, mae'n enw gymryd risg yn yr ail hanner, mae'n enw gyrru 3 o chwaraewyr nhw, Mendes yn un ochr, a wedyn Cameron Ferguson, y 3 nhw, reit ar yr amddiffynwyr. Wedyn, mae'r amddiffynwyr yn gwrthio fynd i'r cae, anghofio beth sy'n sôn nhw, os yna rhywun yn cyrraedd nhw fo, efo'r bylcha fanna, iawn, na ni ddilio fyna un yn ebyn un illa. Ond mae rhaid chdi gyrru'r amddiffynwyr 10 llath fynd i'r cae, wedyn mae'r chwaraewyr ganol cae, medyn mynd 10 llath, a wedyn maen nhw'n cyrro'r bel yn hanner Fflint, a dod yn ôl i fewn i'r gêm. Dyna di'r gobaith. Amdani, mae rhaid nhw fynd amdani. Mae mor syml o hynny. Ewch yng Cymru pnawn yma, Cymru, y tîm rhyngwladol. Y gêm yma yn agosau, a mae yna raglen arbennig hefyd, cofiwch, cyn hon, wedi bod yn dilyn Craig Bellamy, edrych mlaen i weld honna ar gêm fyw. Wythnos i nos Iau, na fe, wythnos i nos Iau, Cymru, Bosnia, Herzegovina, Cwpan y Byd
o bosib yn agosau. Malcolm Allen yn gyn ymysodwr Cymru wedi chwarae yn y gemau mawr yn ceisio cyrraedd y llwyfan mawr. Le ni arni ar un o bryd? Le mae Cymru arni ar un o bryd o ran y chwaraewyr? Dwi wedi bod yn dilyn y chwaraewyr sy'n bod chwarae'n gyson yn eu tîm a mae'r rhan fwyaf nhw yn. Gynnwch chi Nico Williams, gynnwch chi Rodons, Ampadws, maen nhw gyd y chwarae yn gyson. Keith Moore, maen nhw'n deitha fi mewn bythefnos allan. Dwi'n clywed eich bydd yn barod am yr ail gem, dim. Iawn. Ond eich bod ni ddim yn yr ail gem. Ond dwi'n meddwl, na i ddeud, dwi'n meddwl allan sy'n Keith wedi dechrau'r gem gyntaf, beth bynnag. Ond Davy Brooks yn broblem, dwi'n wedi bod yn y tîm y Bournemouth, dwi'n wedi bod yn eilydd, dwi'n gwybod beth i'r anaf, ond mae'n deud ar gwylod bob tudalen, pan dwi'n gwylio bob wsos, mae yna anaf efo fo. Ydy o wedi cadw un tan y gem yma, ond un peth sy'n bwysig, os y neb mwy na chdi a fi, ond Craig Bellamy sy'n dechrau ymlaen i'r gem mwy, da ni adra, da ni wedi cael y fantais o chwarae gatra, da ni'n mynd i golli yna. Bosnia, bydd paratoada yn mynd i mewn i cael y garfan cryfa fedrith o, a peth pwysig mae o wedi wneud erioed ydi cael identity pwy bynnag sy'n chwarae. Nathon ni weld y gem, nathon ni gyro 7 gol i ddim. Oedd hwnna am y tîm cryfa, ond oedden nhw gyd yn gwybod eu swydd ar y cae, i cyfrifoldeba tu mewn i'r system a'r stael. Dyna be mae Craig Bellamy wedi greu ers bod ei cychwyd fel rheolwr Cymru, a dyna be wneith o ddisgwyl eto gan y chwaraewyr yma, a fydd o ddigon i gyro Bosnia. Eidal gan i weld. Hyfryd. Allen ni siarad drwy prawn am y gem yma, ond allen ni beidio, achos fel chi'n gweld tu ôl i ni, mae yna chwaraewyr ar y cae, y swyddogion yn barod ar gyfer yr ail hanner. Allen ni ddiflannu, fi'n credu. Nôl â ni at ein tîm yn sylwebu. Diolch Dylan, ni oedd chwaraewyr y Fflint a Bala diddordeb mawr iawn yn gwybod pwy wedi chwarae i Gymru neu byd Bosnia. Oedden nhw'n dweud, daliwch chi mlaen i siarad, nhw'n sefyll fan hyn yn oeri. Ond barod ydyn ni ar gyfer ail hanner tyngedfennol i'r Bala. Tyngedfennol, dim llai o bosib bod i dyfodol nhw yn yr uwch gynghrair yn dibynnu ar beth sy'n digwydd yn yr ail hanner. Sa neb o glybiau presennol yr uwch gynghrair di bod yn yr uwch gynghrair yn hirach na'r Bala. Dyna si yn y fantol. Llanafan. Mae Gyfer yn oedd ar ei waro. Allan at Woolham. Mendes efo fo. Mae Mendes ni gadael i hôl. A mae Malcolm yn ôl efo fi. Ti eisiau sôn am y gêm yma neu sôn am gêm Cymru Bosnia? Nes i faint y cyflym o'n i'n ôl? O'n i'n syni. Ti'n gwybod be? Mae'n flynyddoedd maith i ni symud mor gyflym. O'n i'n mynd all bod y lift i'r gantri yma. Stena a cwmnïau eraill. Dwi'n cael ei wych yn ynglist, fel mae Stephen Gerrard yn gwneud cyn dechrau siarad. Rhyw, a wedyn, na ni, gwn i weld beth aw. Jake Phillips, beth aw o'r tafliad yma. Fflint ar y blaen. I gornel o greodd. Och, Jonas yn mynd amdani a ddim bwysig iawn bod Harry Dean yn cael ei ddroed i honna. Wel, fedrach chi ddim ildio gol rwan. Ti'n bod, fe dydd y Bala ddim ildio gol arall. Ti ddim yn gweld unrhyw'n dod nôl. Felly, mae'n mor bwysig fod y Bala'n sgorio'r gol nesaf wan, wedyn gyda ni gêm ar. Maen nhw'n gwybod y pwysigrwydd. Mae bob un nhw wedi cael y negas yn ystafell newid na, ar y hanner amser. Mae'r rhain i gyro, da ni'n mynd lawr. Ie, 2 gol. Dyna mewn gwirionedd sy'n angen nawr. Gan gychwyn efo Dean. At y capten White. Allan at Hall. Da. Gan Canavan at Reeves. Fe hwn yn wers hefyd i'r Fflint os dyn nhw'n mynd i cael gêm. So ho geifanc dyn nhw. Mae o, Steve Fisher, gret o ddyn, lyflu o ddyn. A dwi'n fi bechod dros fo efo'r sefyllfa gael ei dalu mewn. Stevenson, falle fydd e fwy fydd o bechod dros fo. Gwaith da iawn gan Billington. Chwaraewr gorau'r Bala yn yr hanner cyntaf berig. Steve Evans, is-reolwr y Fflint, yn awyddus i roi'r bel i Phillips i gael cadw. Be mae o, dwi'n meddwl yn synhwyrach sy'n fomentum cynnar gan Fflint yn yr ail hanner. Ie, mae yna, oes, ond ti'n gwybod beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n chwarae'r amser a fi cofio, maen nhw'n un gol i fyny efo cicio'r hydd, cicio gosod, maen nhw eisiau setio i fyny. Mewn â hi eto. Stevenson oedd y targed, Canavan.
Nôl, gorfod ar honna, di Phillips yn mynd i gyrraedd honna. Just edrych os di y Bala. No, Jake yn just jocio nôl i fewn i'w safle. Ydy, maen nhw wedi mynd 3 wan. Mae Higgins ar y chwydd, mae Ferguson a mae Mendes fel 3. Yli mae'n trac os dyn nhw rwan ta. Os dyn nhw'n mynd i cymryd y risg yma, mae yna risg wrth gwrs efo Reeves a Stevenson yn sydyn os dyn nhw'n mynd i fod 3 sgwar yn y cefn. Ond mae rhaid chdi wneud o, os ti eisiau dod nôl i fewn i gem. Ferguson. Mae Dean di parhau a'i rediad. Jonas efo fam, Dean di gyd ddau gael hwnna mewn! A mi ddyle Higgins ni gyd yn well. Chwip o groesiad. Nes di o faint mewn cysylliad maen nhw fan hyn. Yli, 5 llath, 10 llath. Dwi'n am yn opsiwn, croesiad campus. A edrych yr peniad, mae'n rhedeg i fewn ni, mae'n rhaid fod wneud y well. Mae'n rhaid fod benio hwnna lawr a mae mewn. Oherwydd fydych chi, mae hwnna'n un hawdd i gael bach o bwyr ni hefyd i benio i bwlat o beniad i fewn i'r postyn cyntaf neu'r ail postyn. A gath i wyneb o i'w ddwylo fod o. Mae wedi sgorio ddwywaith y tymor yma, un o'r heini yn erbyn y Fflint. Oedd angen iddi fod yn 2 gol a 2 yn erbyn y Fflint. A dyna mae'n digwydd yn aml pan mae'r chwaraewr yn rhedeg i fewn fel yna, gyda chi ddewis o benio i'r postyn cyntaf neu postyn bella a draws y golwg. Neu dros y bar. Stevenson, o, nawr te. Mae Ross White debio un a Nadlin Drwm, ac oedd Stevenson yn gry, oedd o'n troseddu. Wel, dwi'n meddwl oedd reit glyfar fe, mae Stevenson yn llawer yma na. Oedd y ddau am ddithynwr y Bala, Will Bell. Ni weld? Allan o ryw... Pwysau ar y cefn o bosib. Diad bach. Diolch methu dallt. Fyny gan Torrance. Hanner cyflefau hyn, os a lawio, mae yna hawlio bod yna lawio. Mae Mendes fewn yn brwydro, mae Cameron Ferguson yn brwydro. Mae'n dod yn chwilio eto am Ferguson, fo sy'n taro, a mae'n mynd i'r hoed. Wel, Mendes sy'n dathlu, ond dwi'n meddwl bod hi'n gol i'w rwyd i hun y doedd. Woolham. Ie. Y gwiriad oedd hi ar Woolham, dim gobaith mewn gwirionedd i Fflint, ond o leia mae'r Bala nôl yn y gêm ac yn sydyn, unwaith eto, mae ganddo ni gêm. A Woolham gath y cyffyrddiad dwytha, dwi'n siŵr o hynny. Ond ti'n gwybod be, chwaraew gorau a Bala, mae o Cameron Ferguson, mae'n neud i bwyso gwmpas yma na, diolch yn cael ei byd allan o'na. Pan mae'n dod yn ôl fo, mae'n jyst cymryd ti ar y cyffyrddiad cyntaf. Hwna wedyn, mae'n dod allan yma, mae'n peniad allan, rwan, sfia, mae'n mynd â hi, a mae'n heiddi'r gol. Oedd hi ar ei ffordd i fod i gornol dwi'n meddwl hefyd, ond mae Woolham yn helpu fewn, oedd o'n methu neud llawer. Mae'n dod ato fo reit sydyn. Ar ei droi chwyth, ia. Gol i rwyd i hun. Mynd i bel fanna. O, honna gol i rwyd i hun, dydy. Ydy, mae'n heidio'r postyn. Ond sa fi dal yn cleimio. Wel, dyna'r gynta o'r ddwy mae Bala i hangen. Gynno ni gêm. Jonas. Mendes o'i flaen o. O, gwaith ardderchog fanna. Gan Thorn yma'r meddiant yn dal gan y Bala, mae gwaith da gan Sanogo. Mae Sanogo'n taro bel yn chwilio am Stevenson, hyfryd. Canavan! O, ar draws y gol. Neb yn o'i roi o'r cyffyrddiad lleia oedd hi angen. Ymateb da gan y Fflint i ildio gol. Stevenson. Go iawn, mae hwnna'n rhyw bas bach wrthol o fyna, jyst o fod allan i droed. Canavan. Dwi'n dal i ddeud, dim ots be, Reeves sy'n hyddag fewn ar y postyn bella iawn, ond sa fo'n llithro i mewn, na taflu ni fewn i'r postyn. A dwi'n gwybod mae bel yn mynd am pwer. Mae yna 10 gol y tymor i chdi ar y postyn bella. 10 gol y tymor os ti'n dilyn i fewn. Fel blaenwr ar y postyn bella na. Wel, mae'r ddau dîm yn edrych yn dîmau gwahanol yn yr ail hanner yma. Yn sicr, gychwynnodd i fod yn deg, gychwynnodd y Bala y gêm, 10 munud agoriadol da, ond o'n edrych yn dîm sâl wedyn. Ond yn sydyn, mae'n edrych yn dîm sy'n gallu rhoi gobaith i chi, a dyn nhw ddim angen Cameron Ferguson yn cam daflu ar yr meddiant i ffwrdd am had fel yna. Ac oedd o'n ddiddorol gwrando ar reolwr y Bala. Steve Fisher yn deud wrthon ni cyn y gêm, a fi'n ein gofyn
faint o bwysau sy o bobl chi ennill. Da ni angen rhywsyd iddyn nhw ymlacio, meddwl fo. Ac oedd y cam dafliad na yn dangos nad oedd o. Ond o leia, maen nhw'n ôl yn y gêm. O, ffordd mae dim wedi ymateb yn yr rhan yma. Fydd o'n hapusach, ond mae o'n gwybod hefyd. Mae yna ffordd hir i fynd tan ddiwedd y gêm yma. Ond mae'n siŵr fysa pob rheolwr yn hoffi bob chwaraewr ymlacio Malcolm. Pa mae'r hawdd ydy, wedyn mewn gêm fel hon? Mae'n gêm mor bwysig na ddisgwyl Milan. Ia, mae'n gêm mor bwysig. Fydda chdi ddim ymlacio fel chwaraewr. Na ddydych chdi beth sy'n digwydd. Pwysig bod yna amddiffyn Reeves yn cael ei gael lawr unwaith eto. Nid am y tro cyntaf gan White. Mae White yn gwneud hynny'n dda. A mae Reeves yn dal i chwilio am i wir gyfle cynta'r gêm. Ia, hanner llath oedd y chwilio amdani gael yr ergyn i fewn. Ond, unwaith ti'n cael gol, wedyn ti'n cael ymlacio chydig, ond dim ymlacio yn safon canolbwyntio, mae'n ymlacio yn dy chwarae di. Ti'n mwy o derys, y cyffyrddiau gyntaf yna. Ti'n gosod i trio sgorio unwaith eto. Phillips, ti'n mynd ar rediad. A mae'n cael y croesiad mewn, cosi top y rhwyd mae hi. A mae'n gig gornel. Mae'n wedi setio i fyny. Wel, fe ddoth gol y Fflint o gig gornel. Mewn tymor. Pan mae'n gymaint o sôn am gicio cornel. Ond mi oedd y gol, mae rhaid deud, o gig gornel dda. Dim byd mwy na hynny. Dim byd llai na hynny. Dim cicio a brathu. Ffôn yn eto, ddim mynd amdani hi Canefan yn ceisio bwyd a Phillips, mae'n methu gwneud. Fwy'n adglirioi. Fwy'n adglirioi unwaith eto oedd Billington. Lee Fowler. Bydd ddim yn hapus o gwbl. Ffordd i dîm o ywdio'r gol. Jonas Mendes. O, mae'n cadw hwnna'n fyw, chwaraewch ymlaen medd y dyfarnwr. A mae'r meddiant yn dal ganddo fo. Gwaith da gan Mendes. Mae o wedi gweithio'n galed ers dod mlaen fel eilydd, chwarae teg iddo fo. Mae o, wrth gwrs, yn ymwybodol mor bwysig i'r gêm yma. Ia, mae'n just positif dydi. Mae'n positif efo pan mae Bale wrth i draed o. Mae gyda wen ar ei wynaf yma, ond oedd o plastraff oedd hi. Mae'n mynd yn ôl i cic gol. Ac yn sydyn yn ychydig bach mwy o densiwn ymys cefnogwyr y Fflint. Ia, ddipyn yma heddiw, chwarae teg. Dodd bach dda. Gêm gynnar. A prynhawn o bêl-droed ag o rygbi i ddod. Hawn o chwarae hefyd. Pawb yn gallu ymlacio ar ôl bod yma yn gêm gynta'r dydd. Enio. Bale fyny'r cae gan Billington. Billington yn chwilio eto am Mendes. Mae Gyfer yn colli Hughes. Dyfarnwr yn gweld dim byd o'i le. Mae Gyfer yn di aros lawr. Gafel yn ei ben, ond mae Bala yn cadw'r meddiant. Ferguson. Stevenson. Nawr te. Stevenson. Allan at ei gapten. Nôl at Stevenson. Mae Reeves ar y postyn pella. Mae eisiau pêl dda fewn. Stevenson. Och, sydd lawr concwrdd o'r golwr. Mi dybia i fydd y farnwr eitha balch fod e'n byd i dod o honna, ac os mae benderfynodd o bod Billington ddim yn mynd i gael triniaeth. Dwi'n meddwl mae Ben Hughes yn just i ddalo efo i law, neu... Ni weld dyma ni'n Ben Hughes, mae'n chwarae'r bel, a wedyn mae'n rhedeg i fewn, dyma mwyn byd. Dyma'n bwrpasol yn reid i Benelin yn i wynaf o. Mi oedd o'n anaf i'r pen. Ond oedd nath o. O ia, ti di sŵt farnwr stopio'r gêm, ti'n sôn. Ond mae wedi chwarae'n dda. Mae wedi rhoi popeth. A mae hwn wedi chwarae yn gampus eto. Y beth yn ddiddorol mewn sgwrs fach anffurfiol yn ystod egwyl efo Wayne Phillips, tad Jake Phillips. Canmol i Ben Hughes, a cyfaddidodd Wayne oedd. Dyna, mae gen ti hawl i ddisgwyl gan chwaraewr. Ydy'r ymddech mae Ben Hughes. Diolch yn heddi canmoliaeth. Dyna'i swyddo. Ond faint o filltir mae Ben Hughes wedi redag heddiw? Hollol. Ti'n mynd mwy ffit na'n bob un yn nhw. A mae'n gweld lle mae'r posibiliadau yn dydi. Allan o hi gan Sanogo. Mae'n bwysig nad i Reeves yn cael hon am ddiffyn pwyllo gan Bell. Oedd o lwcus. Oedd o yn. Higgins. Di wedi gwneud gormod na, di mae wedi gwneud ardderchog. Billington i ganol y caed, mae Gyfer yn ei cholli Canefan, nawr mae Reeves i'r chwith, mae Stevenson i'r dde.
A mae Phillips ar yr asgell lle, fewn at Stevenson. Ei fod yn gorfforol cryfach Stevenson yn fanna. Jyst i guddiad y fel. Fel oedd Mendes fanne. Sanogo fewn yn gyd siŵr nad oedd honna'n cyrraedd. Cameron Ferguson. Ac mae'n y bwrpas yn chwarae'r ddau dîm. Mae Fflint eisiau gadael y gêm yma'n gwybod bod nhw'n saff yn uwch gynghrair Cymru. Mae Bala eisiau gadael y gêm yma'n gwybod bod nhw ddim yn gadael uwch gynghrair Cymru. Ac ar hyn o bryd, gan Fflint mae'r pwynt pwysig. Ie, Stevenson yn araf ac yn ddiog yn dod yn ôl yma, jyst reid y bel yn ôl i Bala. Yn cam sefyll mewn safle. Wel, mae'r amddiffynwyr mawr gan gynnwys y capten Ross White i symud fyny, felly... Wel, mae Cameron Ferguson reit yn canol. Fyddwn ni'n disgwyl mai hir ydy hi, a hir ydy hi. Ferguson yn mynd amdani hi, Jonas yn cyrraedd gyntaf. Mae rywsut yn mynd nôl mewn i'r cwrt. Burke. A fo'n i chlybiau. Tasa y Bala'n gallu cael gol arall. So gyda dipyn o gêm wedyn. Ac os... So mae'n gorfodi y Fflint i newid ger chydig. Dyn nhw sicr ddim eisiau colli hon, ac dyn? Na, bendant. So wedi y Fflint ddim gymryd ti'n ganio tal. Ie, Higgins mewn ar Woolham. Woolham yn addas lawr. Ni'n chwarae'r Fflint ddim yn hapus efo'r ffordd ath Higgins mewn. Dwi'n siŵr faint awydd oedd ganddo fe ennill y bel. Dwi'n meddwl, fedra fi'n deud oedd o'n bwrpasol, oherwydd ti'n mynd ben efo rhywun lle ti'n gwybod bod chdi'n mynd i fod ail. Ond mae bendant yn... Mae hwnna'n gysylltiad pen go iawn. Wel, yn y gêm rhwng Met a Hwlffordd, gafodd Lewis Rhys anaf ac oedd na oedi o 2 munud ar 10. Ac o roedd fo adael ar stretcher ar ôl i'r pen dar y pen. Felly gobeithio fydd o'n iawn. Yn y cyfamser cyfle ni sôn am Gymru yn ebyn yr Eidal, dan 20 gêm fyw o bencampwriaeth y 6 glad o Rodney Parade. Ac Cymru yn erbyn yr Eidal, a pawb yn gweld gobaith i Gymru am y dyfodol ym mherfformiadau Cymru dan 20. Ac Cameron Ferguson yn dal i feddwl, mae'n siŵr, sut na ganiatawyd y gol na gafodd o ar gychwyn y gêm. Ie, oedd o'n neiddi on efo bach o lwgath o'r gwiriau. Y gol, ddôn di on wrth gwrs. Yna ni weld. Ie. Mae honna yn werth i gweld, a mi nath honna gyfri. Ond oedd hon werth i gweld. Wel, oedd o'n heiddi'r lwc yma, fel blaenwr i fi, oherwydd, oedd gath o'i gol wedi ohirio yn y hanner cynta, a cymryd yr ergyd ar mewn un cyffyrddiad. Yr unig beth ar ei feddwl, mae hon yn mynd o lea taro'r gol. Oedd hi ddim yn mynd i, tan nath Woolham i helpu i fewn. Ac yn y cyfamser, mae Woolham wedi codi, mae Woolham wedi gadael y cae, a mae Woolham dwi'n meddwl yn mynd i ddod nôl i'r cae. Felly, gêm gymysglyd iddo fo. Ac yn sydyn mae wedi mynd chydig bach yn fratiog. Ac ar y 10 fydd hi'n mynd yn fwy ac yn fwy o densiwn yma. Twt gan Tarasenko. Tarasenko'n gweld yr hediad gan Dean. Dean efo Higgins a Ferguson yn Elias yma. Fewn at Ferguson. Y peniad oedd hi ar goryn Sanogo, mae'n gornel i'r Bala. Sanogo nid yn dda, ond dwi'n dal yn deud, sy'n gwneud pyn bach o elfen digyfaddaw di dad. So mae draws yma na a penio na i fewn. Ie, da chi'n teimlo y galle ac y dyle Ferguson di bod gyntaf at honna. Mendes sy'n paratoi gymryd y gig gornel. Mae Woolham yn ôl ar y cae am Lee Ferguson! Oedd hi ar y llinell! Ac ffôn sgoriw'r gol y Fflint gliriodd y bel. Ie, ti'n iawn. Peniad
Mae'n nath o'n neud bob dim yn gywir, mae'n di just disgwyl. Mae o mor dal, mae'n mynd i neidio o sefyll yn stond. A mae'n gigob na'r arall, a Mendes noeth eto sy'n chymryd i. Adeg dyngedfennol o'r gêm, da chi'n teimlo. Mewn â hi, mae'n gornel dda, ond mae'n diwedd yn cael ei dal yn dda gan Fflint. Nath mae'n unig cyrraedd. Nath o'n ei gollwng ni chwaith. Hyrfiad i fyny. Woolham. Yn ôl yn yr amddiffyn Canavan. Will Bell yn clywed sgrech gan Torrance i golwr. Dych chi'n gweld gobaith i Bala, Malcolm? Dyn nhw'n geid i gyni awgrymu? Maen nhw'n dechrau. Maen nhw wedi tîm ar y munud. Maen nhw'n edrych mwyth o sgorio'r ailyn na Mae'r Fflint. Ond eto, fel dwi'n deud, mae rhaid nhw sylweddoli, mae siar y gêm ganddyn nhw a mae rhaid nhw sgorio. Mendes eto, mae'n chwarae dda. Woolham sydd efo fo. Mendes at y llinell gol. Cornel arall i'r Bala. Maen nhw'n pwyso. Maen nhw'n gwneud be maen nhw'n wybod sy'n rhaid iddyn nhw'n wneud. Ac mae yna gyfrifoldeb ar rywun i farcio Ferguson. Dwi'n mynd edrych bod neb isio farcio fo. Ac os mae Mendes wedi dangos bod o'n gallu cymryd cicio cornel da. Un arall, di hon am gystal sy'n ogon i chlirio hi. Nôl allan at Mendes gan Higgins. Mendes yn cael ei wylio gan Sanogo. Cornel arall fydd hi. Na, dim yn rhedeg yn garedig. A Sanogo yn ei chlirio hi. Billington wedi aros yn ôl efo Hall i warchod y cefn. Mae'n un peth ar ei feddwl. Gwrthiad bach yng nghefn Ferguson, dim digon i gael trosedd. Burke eto, Billington. Ferguson a Tarasenko. Di'r llawiad ddim yn cael ei roi, yna sgrechian o galw am y llawiad. Wel, oedd o, fel maen nhw'n galw fo wan, uwch ben y t-shirts lein na. Yn mynd bell o'i ysgwydd. White yn chwilio eto am Cameron Ferguson. Burke. A mae yn fler. A'r prif reswm am hynny ydy bod y Bala yn gwneud bywyd yn galed i'r Fflint. A mae Fflint, dyn nhw'n edrych gymaint mewn rheolaeth. Dyn nhw'n di gadael nhw fynd i fewn i unrhyw fath o rhythm yn y gêm. A dyn nhw'n cael ffordd i hunan. A mae Bala di ryw rythlo nhw. Ferguson eto, da. Tarasenko fyny at Mendes. Woolham yn ei hennill i. Higgins. Gyfaryn. At Ferguson. Ferguson di gyd yn dda fan'na. Ti'n meddwl well efo'i draed weithiau, hefyd? Hall, mae'n colli'r bel. Cyfle fan hynny Hughes ddod â hi. O flaen Hughes, mae Reeves, mae'n dewis ar opsiwn i'r chwith, a hwnnw ydy Burke. Hughes yn galw amdani nôl, Stevenson sy'n derbyn i. Na'r gorau gan y Fflint ers 2 munudau. Ond ffobl illa ddim yn sylweddoli. Mae Cameron Ferguson yn medru chwarae fo'i draed hefyd. Mae'n cyffyrddio cyntaf yna yn gwella, yn tyfu. A yna fi yn ystod y gêm. A Reeves di gobeithio sa Stevenson di gael gwell symudiad. Neb yna, hawdd i Torrance. Eto, mae rhaid i Stevenson feddwl po Reeves yn mynd i giro'r ffeniad. Oedd yn sefyll yn stand yn y cwrs Cosby. A na ti fod i ryw synhwyro be ond o lawr i chdi. Phillips di gael ddau gadw honna yn fyw. Captain Ross White di gael y well efo'r dacl yn y bel fyny at Cameron Ferguson. Mae o'n gweithio'n galed i fod yn deg. O'n i'n dacl ddarn efo gan Sanogo. Mae honna di bod yn frwydr dda. Mae gan Mendes a mae Ferguson yn symud fyny eto. Symud fyny hefyd mae Gyfaryn. Digon o gyrff mawr mae'n cael ei chlirio. Dim ond mae bell at dyn. A mae Fflint yn edrych yn fratiog. Maen nhw'n brysio i wneud bob peth. Dim ddod i'r Bala am hynny. Dim dyna di cryfda nhw. Fel un mae'n cryfda nhw, di chwarae'r pel trwy ganol cae, ond y Bala ddim yn gadael nhw'n wneud hynny. Da ni di chwarae hanner yr ail hanner. A mae'r Bala
hanner ffordd I be maen nhw wirioneddol angen. Chydig bach dan hynny, os ydych chi'n cael ei pwyntiau. Maen nhw angen 2 gol. Maen nhw angen 3 phwynt. Twt. Burke. Burke yn ei chadw'n fyw. All na hi unwaith eto at Ferguson. Jonas oedd yna. Nawr te, mae hon yn disgyn I Higgins. All Ferguson gyrraedd, mae'n brasgamu mewn Higgins. Chwilio am Ferguson. Fe nath Sanogo be oedd I angen, ond ydych chi yn teimlo ddyna'r basti mynd yn gynt. Ti yn meddwl, ydy o'n medru wneud ar y cyffyrddiad, ar ôl un cyffyrddiad dim 2. Mae'n rhaid siawns wedyn i'r amddiffynwr. Sanogo ddod ar draws I wneud y bloc. A mi nath Ferguson bopeth oedd o'n gallu wneud I gyrraedd. Oedd o'n rydd. Mendes, cic gofnol arall i'r Bala. Maen nhw'n curo, dim amheuaeth am hynny, curo y drws hynny yw. Mendes. Mae'n gic dda, teg at y capten. Ond White methu manteisio. Mae'r Bala yn mynd I ar y dod eto. Bale gan Hall. Reeves yn I Gae y lawr. Torrance. Ferguson. Mae wedi gwirro hi. Mae'n nôl ato fo. Mae yng nghanol popeth. Mae'n gorau geid hyn a ben I hun ar hyn o bryd. Sanogo efo fo. Billington nôl at Hall. Meddiant yn cael ei golli. Ac wrth gwrs, pan ydych chi'n gwthio pawb I fyny, ydych chi o bosib yn mynd I gael eich dal, ond dyna'r risg mae rhaid i'r Bala I gymryd. Mae'n rhaid nhw'n wneud. Ond ti eto, cynnwch chi rhyw deimlad oes bod Ferguson, Cameron Ferguson, mae eisiau profi pwynt I Fflint pam nath gadael fi fynd. Agosau at yr 20 munud ola o'r 90. Phillips, y capten. Reeves. Cael ei dynnu nôl fanna. Ac mi fydd y Bala o bosib yn difaru ildio honna'n geg wirion i'w hildio. Wel, mae gen i fo igon o brofiad Will Bell yma yma. Pam mae eisiau gwneud hyn? Jyst dal o'i fyny. Jyst dal o'i fyny. Dewis amser I ddwy ni a neidio I fewn. Mae digon o brofiad efo Hill, efo Aberystwyth, efo Bai Colwyn. A rwan, mae'n gorfod amddiffyn cic gan gapten y Fflint. Mae Jonas di symud fyny. Ac yna hefyd mae Woolham yn ogystal â Reeves a Stevenson. Ac Phillips, neb di creu mwy o goliau yn y cyngrau na fo. Mae yna dynnu ar y Cris. Wel, mi oedd na dynnu, dim amheuaeth am hynny ar Gris Jonas. Ond yn diddorol gwylio eto. Jonas yn ei chanol I. Iawn ta. A ti'n gwybod be, faint o weithiau da ni'n gweld hyn bob wythnos. Faint o weithiau da ni'n gweld hyn bob wythnos, dyddiau yma. Pobl ddim yn edrych ar y bel. Mae'n un, I fi, mae'n un drosedd yn ei hun. Ac wedyn yn tynnu ddyn yn ôl. Wel, mae'n un joc, go iawn rhan. Bel a'i brofiad ildiodd y gic yn y lle cynta. Lle oedd I benno ac os fydd ei gallu ildio cic osmotic. Ia, mae'n colli ddyn, dwi'n edrych ar bel, a mae'n tynnu ddyn yn ôl. Sut ti'n cael cic osmotic dyddiau yma? Ar wahân I hynny, dyn ni'n cic osmotic. A mae dyfarnwr, mae gynnu fi, sori deud, mae 10 llath I ffwrdd. Sut maen nhw'n cael get away efo un o'r dyddiau yma? Da ni weld o bob penwythnos. Can efo 10 bo oedd yna. Bel. Pwysig iawn yn does. Pwysig iawn neu Bala nad oedd hwnna'n gic osmotic. Canavan, dyma nhw'n chwarae'r fantes. Yn diwedd, y gic yn cael ei rhoi i'r Fflint, cyfle o bosib am eilyddio. A mae Osebi Abadaki yn mynd I ddod mlaen yn lle Elliot Reeves. Ie, mae Reeves di bod yn dawel, Malks. Yndi? Do, mae wedi eddiw. Da ni'n gweld llawn yma gwbl dim bygythiwyd. Ed y bygythiad i'r gol na geir am ddiffynwyr y Bala.
Un peth cynno fo ddim, diolch methu cymysgu chwarae. Ac yn gadael y cae, mae Jacob Tarasenko a Louis Hall. Ac ymlaen mae Charlie Fisher a Tom Kelly. Felly 2 newid i'r Bala, 1 i'r Fflint, a mae ganddyn ni chydig dros chwarter awr ar ôl i Bala achub i tymor, ac i Fflint o bosib wneud i hun yn y saff. Sanogo. Gymraeg Stevenson. Cyffyrddiad cynta i Aberdaki. Mae gic yn cael ei hildio'n rhad. A mae Phillips, y capten, yn deud wrth Hughes, dwi am gymryd hon. Ie, am llawer yn ni. Ond cyfla, i'r dy bel i fewn. I'r cwrs Cosby. Wel, fe ddoth gol y Fflint o wasanaeth Wayne Phillips. Maen nhw wedi... Jake Phillips yn hydrach, maen nhw wedi bod yn agos i gael rhagor o goliau o'i beli o. Mae honna yn bel heriol arall. Bel yn cael ei benni iddi hi. Cyfle iddi gael ei chlirio fyny'r cae ac erlyd i Liam Higgins. Mae Higgins wedi bod yn brysur, mae wedi gweithio'n galed. Maen nhw'n gadael 2 i fyny. Mae cic gornel i'r Fflint, mae'n Bala'n gadael 2 chwaraewr i fyny, felly mae'r Fflint wedi gadael 3 yn ôl. Ddim, da ni'n gweld hynna fel arfer yn Chwaraewr Cymru. Maen nhw'n gyd dod yn ôl, neu mae yna 1 yn o'r siwni. Bala, eto, mae'n edrych am y gwrth ymosodiad efo 2 ymosodwr. Ie, a mae Charlie Fisher di symud, fel ydych chi'n deud, i chwarae fyny'r cae efo Cameron Ferguson. Hughes. Aberdaki. Canavan. Ac ychydig bach o reolaeth yn ôl gan y tîm cartre nawr yn does, yn Nogo allan at yr asgell bella yna, Woolham. Dim crosedd, chwaraewch ymlaen, y bel cael ei hanelu tuag at Cameron Ferguson, sy'n Nogo wrth gwrs efo fo. Mae'r ddau wedi bod yn gysgod i'w gilydd, a mae'r gic yn cael ei roi o blaid y Bala. A mae'r cloc yn dechrau tician yn ei herbyn nhw. Ti'n gwybod be? Colli'r camriolaeth ar y bel, ond lwcus i gael y cicrydd yma ni. Ond mae yn gicrydd, a mae yn gyfle arall i Bala ar y bel i mewn i gwrdd Cosby'r Fflint. Ferguson oedd y targed. Jonas yn eto. Yep, Ross White yn barod i ymosod ar y bel. Ond oedd Jonas yn gwneud ei waith. Kelly, yr eilydd, yn paratoi i gymryd y gic gornel ar fenthyg o glwb bwtl cyn-chwaraewr efo clwb Wrexham. I drofo i gymryd y gic gornel, a mae'n un dda, arbediad gwych. 2 waith fydd o bel yn ymdrechu, 2 waith fydd o'n agos. A gwaith campus gan Jack Fflint ac ymhen arall y cae fe gan Aberdaki, a mae bel yn dal i fyny ers y 2 ymdrechna, ond mae'n colli'r bel i Stevenson. Wel, mae wedi bod yn 10 munud llawn digwyddiad i bel, mae wedi ildio cic rydd, mae wedi ildio be ddyled i bod yn gico'r smotyn o bosib, a mae wedi cael 2 ymdrech ar y gol. Y bel gan Hughes i ganol cae. Ad Thorn. Mendes. Wel, di bel ddim yn arfer sgorio. A ti'n gweld dipyn bach pam o fan hyn. Ella wneud i ddeud dipyn bach o lwc, ond mae'r penniad gyntaf, mae'n arbediad campus o fyna. A wedyn, mae'n neud yn gwell yn y manni. A ni droed chwith o. Mae bel yn cael o bwyntio, dwi'n gorfod wneud siŵr bod fi'n taro'r target unwaith eto y fan hyn. Ond am arbediad gan Fflint yn y gol. Disgwyl ddwywaith, meddwl ddwywaith bod i fewn. Y bel gan Higgins, mae o'n rhydd yn y cwrt, Higgins yn cael ei gael ar gan Woolham, gwych iawn. Mae Bala'n cael cyfnod da.
Maen nhw'n gwrthio. Mae Higgins yn ei lot fwy yn yr ail hanner. Mae'n dod i fewn o'r asgell lle yma i helpu Ferguson. O'n i'n meddwl po Wylym yn mynd i cael y cam na drosodd i cael y bloc ar y fanna. Maen nhw'n amrywio pwy sy'n cymryd y ciciau cornel hefyd yn dydyn. Ac os oedd Mendes yn ei cymryd nhw, wedyn mae Kelly di cymryd un. Rwan, mae Billington, ond mae'r hein yn gwira am i fewn. Mae'r hein yn peri chydig bach mwy o broblem. Neu dyna'r bwriad, o honna ddim. Dwi'n meddwl fydd o'n cymryd yn nesaf. Wel, mae Bala, os ydyn nhw yn methu a chyrraedd y nod yma, os ydyn nhw'n colli i lle, wel, maen nhw wedi ar gyfnodau wedi trio'n galed iawn. Wedyn Steve Fisher a Ryan Valentine, wedi nhw'n gofyn am fwy gyda'i chwaraewyr heddiw. Mae'r ymdrech di bod yna. Mae'r hanner cyfleon di bod yna hefyd, a dyna di'r gwahaniaeth. Mae'n eich di gymryd nhw. Fel Nigel yma yna, cadeirydd. Wow, Canafan eto. Mae Billington di rei Canafan yn ei bocad heddiw. A Billington di chwarae'n ardderchog gyda ni. Mae wedi. Y sbwylar ydi o, cofia. Sbwylar ydi o, dim mwy na hynny. Dim Cerdyn Felyn, fanna chwaith. Os y Cerdyn Felyn di bod, dwi'n meddwl, bod yna un di bod. Na. Mewn na hi eto. Ferguson. Sgwn i os fysa unrhyw ddifarnwr yn deud, o, dwi di anghofio nhw iddyn. Anghofio'n Nghaerdydd, ie. Dwi wedi gweld fath o ti. O, dwi'n gweld Cerdyn. Ac oedd y gweitha, na Jack Thorne cicio allan o'r stand yn hanner cynta ar y chwipa mynd. Gath o'n Cerdyn. Dim dda bod fi eisiau gweld nhw, cofia. Cos mae'n ddigon di bod rhwng y ddau dim yma. O'n i'n mynd i ddeud wrach gyda Cerdyn fori, ond Cerdyn Mothers Day di fori, ynddo? Ella y Cerdyn yna, mae wedi dod efo fo. Mae yna ddynion ar draws Cymru yn gwrando ar hwn ac yn meddwl, o'n i'n gwybod bod fi anghofio rhywbeth. Fy'n werthu ar flodau Tesco heno, a mae yna siope eraill i'w cael. Bala angen cael ail gol. Mae nhw'n curo. Mae'r bel honna chydig bach rhy galed. Nôl eto at Higgins sy'n yn gweld dipyn mwy ar bel yr ail hanner yma. Di goredeg honna, a fy'n embris ar Fflint i gymryd hon. Os o newidiadau eraill yn mynd i fod i'r Bala, mae'n ein fan hyn i Fflint. Ac yn gadael y maes, i brofi'ch pwynt chi, Malcolm, Jay Canavan yn gadael y maes, a diolch mae'n debyg i Billington mae hynny'n digwydd. Cant. Nhw wedi gwylio'r gêm wrth ystwytha, ac Canavan, Thorne, a Hughes yn ganol y cae i y Fflint. Y tri o'n nhw oedd yn rhedag y sioe. Canavan gael ei farcio allan o'r gêm gan Billington. Dwi'n meddwl mae Jake Phillips wedi symud i ganol cae fan. Cyn-chwaraewr Caernarfon, Ben Wyn. Sydd wedi sgorio 2 gol yn erbyn y Bala y tymor yma. Ferguson. Jonas. Da. Hwn di bod ben ysgwydda Jonas ma. Ydy'ch ar y dda yn dydi. Bell. Mendes. Di fod o le yng nghanol cae gan Ben Wyn. Mendes. Mae'n disgyn i McGivern. McGivern yn chwilio i ryddhau Charlie Fisher. Mab yr rheolwr gyda llaw. Charlie Fisher. Rhif 21, dim rhyfedd fod yn cael ei ddewis. Pan o'n i'n blentyn ysgol gynradd, yn had oedd y prif atho, oedd yn dewis y tîm cyntaf, oedd o'n dewis fi. Pam? Ia. Charlie gallu chwarae pêl-droed, deud o. 2 esgyd, droed chwith. 2 esgyd. 2 esgyd, sa. Bod so'n genio ra. Diolch am gywiro eto. Mewn i'r 10 munud ola. Angen gol arall. Ond fedra fi dal i'n coelio, cofia, bod dad dim rhaid yn tîm. O Will yn tîm. Halen yn y briwyd hynny. Gwych. Da gan Higgins. I mynd rownd Burke. Higgins mewn i'r cwrdd Cosby. Dal i redeg. Pwy sy'n dod ar draws? Jonas eto. Mae'n chwarae'n ardderchog. Gwaith da gan Higgins. Darllan peryg. Yn gwybod mae rhai fi fynd ar draws yma, mae Racofn. Mae fy ffrind a fy amddiffynwr Burke yn mynd i gael ei giro. Mae'n cael ei giro a mae Jonas yna. Kelly sy'n cymryd y gig gornel. Dig bach o gicio a brathu ar y llinell.
A'r dyfarnwr eisiau gair. Mae eisiau gair efo gyda'r. A mae eisiau gair efo Thorn. Y ddau rhif 6. Gobeithio fydd y sgwrs yn taro 12 a fydd yna mwy o helynt. A Kelly'n paratoi i gymryd hon. Mae angen iddi fynd fewn i'r Bala. Fergus yn cael ei ben iddi. Gornel arall. Fflint di bod yn brysur. Mae'n codi'n gynnar li. Ond at least beth i Wwlwm yn edrych ar y bel. Ac mae Fflint di y golwr nawr, di achub Fflint fwy nag unwaith. Di Fflint sy'n di colli ers yr holl. A mae Bala yn achosi bob math o problema iddyn nhw. Conor Evans, ymosodwr, yn dod mlaen fel eilydd. Mae gyda'r di gadael y maes, felly rhagor o bwysau ymosodol. Tuag at yr eilydd, pwniad ardderchog. Nid yma tro cynta gan Jack Fflint. A mae'r haul yn ymddangos ac yn tywynnu. Ond ydy o'n mynd i dywynnu ar y Bala. Y bel ddim digon da allan gan Sanogo. Fyny at Abadaki. Abadaki'n cael ei wylio gan Billington. Tafliad i Fflint. Nath Abadaki'n dda fan'na. Cymryd y pwysau oddi ar ei dîm. Do, mi nath o, ond sbio Billington eto. Just yn bod yn niwsans. Ac Jake Phillips yn paratoi gymryd tafliad hir eitha Steve Evans. Gynt o Seintiau Newydd wrth gwrs, isreolodd y Fflint yn rhai'r iddo fo. Angan fflach bach, neu moments bach gan rhywun o'r Fflint yma'n hyn. Reit, distaw hanner. Mae nhw wedi o'n sal ail hanner. Fewn â hi. Mendes. Stevenson. Peniad digon diniwed na diwedd. Pam na? O'ch na mi un lygad ar illa am ni ffynw'n gael o'i lawr, neu'n ofn. Oedd wedi jyst cael ei ar ei frest. Ar hyn o bryd felly, os ti'n aros fel hyn, sbiwch ar y gofod, ar y pwyntiau, mi fydd yna 5 pwynt rhwng y Bala a'r Met, a mae'r Met, cofiwch, yn chwarae nos lun. Felly fydd honna'n digwydd cyn fydd y Bala mynd i chwarae Hwlffordd ddydd Sadwrn nesaf. Dyna'r gêm wrth gefn sydd gan y Met ar y Bala. Fe alle felly y gofod fod yn 8 pwynt erbyn dydd Sadwrn nesaf. Wel, meddylia. Ferguson. Bell! O'n i'n mynd i ddweud, mae Bell di cero ddwywaith gorfodi 2 arbediad ac o'n i yn meddwl honna o fi. Gol y tymor, sa'n gol y tymor. Nid yn unig o ran safon, ond o ran pwysigrwydd. O, go iawn. Mae hwnna'n techneg campus, just methu ffeindio'r gornel. Wedi cadw i lawr o bob dim. Mae'n jyst cael ei ben dros ti. Ydych chi'n mynd o'r llonydd pan mae'n cymryd ti ar. Mortfeddi. Diom di sgorio yn yr uwch gynghrair ers 1 flynedd ar 10. 1 flynedd ar 10 ers fy sgorio. Dychmygwch o honna di mynd fewn. Charlie Fisher methu cadw honna'n fyw. Jyst meddylia os bysa'r Bala. 16 mlynedd. Mae Bala di bod yn aelod o'r uwch gynghrair. Neb sydd yn y cynghrair ar hyn o bryd di bod na'n hirach. Mond y Seintiau Newydd a nhw, sydd wedi bod yn gyson ers yr 16 mlynedd yna. Phillips, chwilio am Abadaki. Thorn. Mendes. A maen nhw'n neud i curo, efo'r perfformiad ma'n yr ail fannar. Ella neith nhw. Dyma un o thesymau pam nhw ddim, Jack Fflint. Mae wedi gyda arbediadau ardderchog. Un o'r 2 golwr yn chwilio i chwarae o'r cefn. Yn y munudau dwytha yma. Gormod ar y bas, Kelly, yr eilydd. Ar frys i'w chymudiad, maen nhw angen bod ar frys. Dyn ni'n agosau at y 2 funud ola. Yw'r 3 munud ola yn hytrach. A chydig bach o amser ychwanegol wrth gwrs y holl eilyddiau wedi bod. Ond fysa gol, wel sa gol i'r naill dîm i'r llall rwan yn anferth ac yn fwy sa sa'n dod i'r Bala.
Welis ti, Jonas, unwaith eto'n dwy'n y bel hwnna drwad. A bendant, fysa Burke ddim di dal Higgins yn y ras am y gol. Woolham. Sawl un di cael cyfnodau o chwarae'n dda iawn. Hughes. Twt. Diolch wedi fynd i hun, ydi mae o. A fasem di gallu bod yn llawer iawn mwy anghywir. Ti'n go iawn o'n. Ti'n mynd cael dweud yna ni. Ond na i ddeud y gwir, mi dylai fod yn neud y well, cos mae wedi neud y gwaith calad i fynd ar draws y gwrs chwech. Draws y cwrt, sori. A mae wedi cael cymryd y gyffyriad, a mae'n bwnsio na ni fynd, a mae'n trio ryw taro hannar y bel a crymanu i'r gornel, oedd i wrth y golwr, a mae'n mynd am y... Wel, dwi'n chdi'n cael cic gornel. Mae wedi bod yn ail hanner llawn digwyddiad i bel. Phillips. Casglu'n dda, mae Billing. Jonas yn clirio'r bel. Dyn yn brysio i'w chymryd i. Mae Jonas wedi cael gêm ardderchog, a mae'n agor o waith am y diffyn i wneud. A Dyn. Mae rhaid fod aflu hon yn uchel, da chi'n teimlo, mewn i'r cwrt. Dyna'n unio mae o'n gwneud. Dim digon cywir o bellffordd. Ferguson am i chadw'n fyw. Allan gan Stevenson. Ag eto cyfle arall i rhoedd i fewn. Kelly i rhoedd i fewn. Ceniad pwysig allan ag un cywir at Abadaki. A bydd Abadaki na weddus yn neud yn siŵr bod y bel yn mynd i ben arall y cae. Tu allan un ffordd mae Hughes, tu allan ffordd arall mae'r capten. Mae hwnna'n bel warthus. Syth lawr Congwddw Fisher. Mab yr rheolwr. Fisher yn mynd drwodd. Dim trosedd chwaraewch ymlaen. Jonas yn dod â hi. Sawl opsiwn o blaen Jonas. Mae hwnna'n basal. Cael ei chasgu gan Kelly. Mae yna densiwn yn amlwg yn y pasio. Chwaraewyr sydd wedi chwarae yn dda ac yn gwneud camgymeriadau. A'r cwestiwn mawr i'r Bala nawr, faint o amser sy'n mynd i gael i ychwanegu? 4 munud, Malcolm. 4 munud i achub i lle yn yr uwch gynghrair. A, go iawn, a mae o'n gwybod. Steve Fisher. Ddyn efo'i galon yn y Bala wrth gwrs ers blynyddoedd maith. Cloi uchel. Carden Feled. Go'n goch! Mae'n goch. Mae Ben Wyn sydd wedi dod ymlaen fel eilydd yn gweld Carden goch. A beth cyntaf mae eisiau gwneud i fod yn deg ydy mynd i ymddiheurodd Liam Higgins. Mae Higgins i weld yn iawn, a mae Wyn yn ddi-gwyn yn gweld Carden goch, ac am y 4 munud sy'n weddill, mi fydd gan y Fflint 10 dyn. Dwi'n eisiau weld o, ond mae droed o'n mynd i wynaf o, a mae'n uchel. Yli, mae o... Dwi'n... Oce, mae'n gardyn coch, ond be'n ei ddeud ydy hyn, ydy'n edrych ar y chwaraewr yn fan hyn, ydy'n gweld y chwaraewr neu edrych ar y bel? Na, mae'n gwybod bod y chwaraewr dod i mewn y fyd, mae'n cael cip olwg sydyn, goliau fi. So, mae'n rhy uchel. Wel, Ben Wyn, ddim di para'n hir, ac mae'r Fflint lawr i 10 dyn. Os na ddigon o amser i dîm hwn gael ei cosbi am hynny. Mae'n amser yn cael ei ychwanegu rwan. Wrth gwrs mae Higgins yn dal i gael triniaeth. Os a droiad arall. I hanas y Bala yn yr uwch gynghrair. Dwi'n meddwl bod nhw'n anghytuno efo'r penderfyniad. Ie. Dwi'n meddwl bod neb yn. Ie. Mae'n dal i wenu. Mae'n ddyn hoffus iawn. Mae'n ddyn pêl-droed. Mae'r rheolwyr tîm eraill yn ei hoffio. Ond mae angen nawr. Cymryd mantes. Mae'n siŵr bod y 4 munud yn dal ar ôl, ond does na'r gwir amdani. Mae'n mwy o is-reolwr i fi, na'r reolwr. Mae'n ffrind efo pob. Be bach, atha ni'n dau, Malcolm. Bydd yna. Torrance. Ferguson yn mynd amdani. Synogo efo fo. Ferguson yn cael ei gosbi am dynnu Synogo. Synogo'n glyfer fan'na. Dwi'n meddwl y beniad cyntaf oedd y pwynt pwysig. Jonas, edrych ar beniad.
O na, y gyntaf oedd Jonas di curo'r peniad yna. Mae'n taro law, wedyn. Os gwneud y gyfle fan hyn, Malcolm i fi gael holi amser yn y gêm. Dwi'n gwybod ti sôn am Fflint Sgorio di mwyn ag unwaith i arben nhw, ond y dyn yma, Lee Jonas, mae wedi darllen bob un perig. Mae wedi bod yn ymwybodol o chwaraewyr o'i gwmpas, mae wedi bod yn gwarchod i chwaraewyr efo'r pellter cywir, lle os dyn nhw wedi mynd o'i gwmpas nhw, mae yna'n sydd. Gymaint o blocs cyn efo'r ergydion am y gol, felly hollol llwyddiannol praw yma, Lee Jonas, sy'n y gem. Ferguson, Abadaki a Mendes. Phillips, y capten. Abadaki a Rediad. Stevenson. O, mae wedi oedi yng nghanol cae. Abadaki. Ia, ddim yn siŵr be i wneud. Mae wedi colli'r meddiant. Os White, y capten. Yna i ddeud un ges i chdi lle mae hon yn mynd. Fi ddim yn mynd nôl at y golwr, ac y golwr sy'n mynd i chymryd i. Mae o eisiau pawb yn i'r cae. Pawb yn y cwrs Sosby. Ai dyma'r cyfle ola mae'r Bala mynd i gael i achub i lle yn yr uwch gynghrair. Yr unig beth mae'n gwneud cyfeirio'r bel yma at pen Cameron Ferguson, a pawb ydyn yn codi'r brwsion. Torrance, han un, ydy ar ei agos at y golwr ydy mae o. Ac bydd na ddim bris ar Jack Fflint i gymryd hon allan â hi. Burkhardt Hughes, Mendes efo fo. Mae honna'n flosser mewn garden fel yn i Mendes. Ac yn bod Hughes ar Rediad. Nath Hughes just... Oedd yn gwybod union beth oedd yn neud. Mae'n gwybod mae'n mynd i gyda'r ras, just... Efo, ac yma i'r drosedd yna trwy dydd i wastraffu amser. A mae amser prin yn cael i wastraffu. A mae yna gyfle fan hyn i Fflint Gae pen y modwl go iawn. Edrych â di, mae yna mwy o chwaraewyr yn aros yn ôl. O, na! Mae yna fwy ar y llinell hanner na ser y llinell deunaw. Oes. Phillips yn paratoi anelu at yr ymosodwyr prin. Os ydy ddigon ohonyn nhw i greu hafoc, a Badaki mynd amdani hi. Mendes fyny'r cae. Da ni'n bell dros y 4 munud. Ferguson. Stevenson, neb yno. Dyfarnodd i edrych ar ei oriawr unwaith. Torrance. Sgrechian arno fe i darodd bel fyny'r cae. Fyny tuag at Ferguson. Sanogo, peniad dal awr at Hughes. Di Bala methu cael meddiant ar hyn o bryd. Ydy Mendes fod yn ofalus? Na. Dyma hi o bosib. Oedd angen pas dreiddgar, oedd ddim cweit yna. A Woolen, a dyna ni. Mae'r chwiban ola wedi cael ei chwarae, a mae Steve Fisher yn gwybod am y tro cynta. Wel, mewn 1 flynedd ar 15, fydd na ddim Bala yn uwch gynghrair Cymru. Y gol gynta yn dod i'r amddiffynwr mawr, Fflint Jack Thorne. Wedyn, fe ddoth y Bala yn gyfartal efo gol i rwyd i hun gan Ben Woolen. Ond yna, a carden goch i eilydd y Fflint Benwyn. Doedd y Bala methu manteisio. Malcolm. Oedden nhw'n heiddi mwy na hynna ydyw Bala. Oedden nhw well tîm, gath o fwy o gyfleon, ond dim digon clinigol efo'r cyflwyr yna, a dyna di stori y tymor. Mae wedi bod yn gêm fratiog. Mae wedi bod yn gêm lle mae'r 2 dîm wedi cael eu cyfleon. Ond mae Bala a'i rheolwr a gwen ar ei wyneb yn wynebu efallai be oedd yn anochel. A maen nhw'n colli i lle. Ac yn y man mi gawn ni glywed gan un o chwaraewyr y Bala. Ond ymdrech lew ganddyn nhw. A mae Fflint yn gwybod. Mae nhw'n saff. A ffarwel ydi i'r Bala. Draw ni at Dylan. No problem. Diolch yn fawr iawn, Nick. Cameron Ferguson joins me right on the final whistle. What are your thoughts after that, Cameron? Yeah, it was a tough battle, really tough. I thought first 15 minutes we were really good, kind of dictated the play. And Fflint got a set-piece goal and that really brought them back into the game. But I thought we played well. I thought we were unlucky to not come away with the 3 points there, but you know, it was a good effort from all the lads. Bright start. You got a goal which was chalked off as well. Any thoughts on that one? Yeah, I've not really seen it back if it was offside or not. Obviously, you got to go with the referee's decision, but it was a bit disappointing, you know. And yeah, but it is what it is. I'm just trying to keep my confidence and keep going.
Yeah, it was very close, the decision that is, but as you say... he could have just left it, couldn't he? If it was that close, he might as well just left it, you know? It's very tough to judge in these situations, but you did keep your head, you did very well to come back. Have the players shown some character today? Yeah, really good. There's been a lot of talk about, obviously, with the relegation battle and all that, but the manager's been great with us. He's really given us that confidence. I think today we just played football, you know, although we've got me up top kind of for the long balls as such, but we can play football, and I thought we've done that really well today. Can you get the wins that you need in the next few games? I'll be lying if I say it's going to be a tough one, but I've really got belief in this lads. I know it's a bit cliche to say, but I do think we have the talent in the dressing room to stay up. Some really good football players, but you know it's still a couple of games left of the season. There's a lot of points to play for. Yeah, and we're with you again next weekend. Massive game at home against Seintiau Newydd coming. I guess they're all huge at this stage. But I think today was a bit of a building block, a bit of confidence from the lads, and we go forward, and I believe them. So yeah. Brilliant. Thanks very much for your time. Okay. Excellent. Thanks for coming over. Cameron Ferguson, draw gyda ni. Diolch yn fawr iawn iddo fe wrth i ni weld y chwaraewyr yn cael sgwrs fach yng nghanol y cae yn yr hael. Mwy o mateb now. Lee Fowler joins us after that. What do you make of that, Lee? It was a poor game, I thought. I thought both teams looked like bottom of the table teams. It wasn't very nice to watch that. Draw, is that a better result for you than for Bala, given the circumstances, maybe? Yeah, it was one of the outcomes we had on the board in terms of obviously 3 points had the connotations to it. 1 point kept the gap sort of exactly where it is. But in truth, a draw was probably a bore draw, in my opinion. What do you think led to that today? What went wrong sort of thing? I know you got a point, but what was wrong with the performance? I just think you've got to give Bala a little bit of credit in terms of their press with their front three. It wouldn't allow us to build out. And then ultimately we just got dragged into a very scrappy game, which looked like two teams who were so scared to sort of avoid the drop, possibly. A little bit of fear. And I think with the goal, we sort of it's difficult because I think we sort of made bad mistakes leading into it. But a draw, fair result, I believe, in my opinion. Is it a strange situation for you guys? Because you're not safe, but you look safe. It's just very cagey at the minute. No, as I say, we try and play the same way we always did, but today we didn't get the opportunity to do so. So you have to give Bala some credit with that. You know, they are going to drag you into a different type of game, which we expected leading into that game. But ultimately, we're in a better position again, so the gap's still the same. Absolutely. Thanks very much for your time. Thanks for coming over right at the end of the game. Appreciate it. Thank you. Lee Fowler gyda ni, rheolwr y Fflint. Dyma'r sefyllfa lawr yn y gwylodion felly, a fel oedd Lee yn sôn, y bwlch na'n parhau 7 pwynt rhwng y Bala a Fflint. Felly'r gêm na, neu sefyllfa ran Met Caerdydd yn diddorol, ond maen nhw'n chwarae nos Lyn. Met yn cwrdd y Llansawel nos Lyn, y gêm wrth gefn neu gyfieithu hyn i'r rheolwr y Bala. Steve Fisher joins me. We're just looking at the table there. Steve, now, any other time of the season, that's a good result, but is it good enough right now for Bala? Oh, listen, we needed 3 points today. We knew that before the game. It leaves us really needing favours off other teams, but I've just said to the lads, can't ask no more of them. Can't ask no more of them. Really good performance. I thought we dominated the first half. They scored against the run of play. We've had a goal disallowed that we've looked back on. Looks like it was onside, which... when you're down there, you don't get that little bit of luck, do you? But, can't ask no more. The lads, they've played their hearts out. And, again, right at the very end, Will Bell, one cleared off, double save off the keeper. You can't legislate for that. But, I couldn't be prouder of the lads. I've just said to them, if they play like that the next 4 games, we won't be far away. And does that give you hope then for the next few games? Of course it does. Listen, do you know what? Honestly, we've got a really, really good group of lads in that changing room. Got a really group of talented boys. And I don't think we've got our just rewards throughout the season. But, the league doesn't lie. I've said this a couple of times on interviews now. The league doesn't lie. We are where we are. And we've got to fight and scrap to get out of it, and we will. We'll try our very best right to the end. I was speaking to a fan who said more or less that game sort of summed up your season. You played well, but you didn't get the win. No, well, do you know what? We've done it many a time. I could probably, just off the top of my head, give you 5 games that we should have won, and we haven't. And we've conceded a sloppy goal, or we haven't took a chance. And over a season, I think things balance themselves out a little bit. But I don't want to be one of them people who said we haven't had the rub of the green. But sometimes I just think we deserve more than what we get. But it is what it is. We'll be with you again next weekend. Massive game against Haverfordwest. Before that, Cardiff Met playing Britain Ferry Monday night. Yeah. Are we keeping a close eye on that one? Of course. Listen, there's no bad sides in this league. I think I say it all the time. Year on year, the league gets better. The standard gets better. So whether you're playing TNS or whether you're playing Llanelli away, it's always a tough game. And if you don't turn up, you don't get anything out of it. But today, I thought we deserved more out of the game. We didn't get it.
But, you know, we'll dust ourselves down, look at next week, work hard in the week in training, make sure we're ready for Haverfordwest on the Saturday. Brilliant. Look forward to seeing Thank you very again. much. Thanks very much for your time, as always, Steve. Diolch yn fawr iawn. Thanks very much. Steve Fisher gyda ni, a fel oedd e'n sôn dyna ni, Hwlffordd wythnos nesaf. Bach yn oerach na'r arfer, dim amser cinio, amser te, wedyn ni, yn dyfe, y Bala gatre yn ôl, mae'n mor bwysig o ran y Bala. Maen nhw dal yn ddi. Nawn ni roedd hi fel yna. Oedd angen y triffwynt falle, dyma'r eiliad ddadleuol, gol na ddim yn cael ei chaniatáu. A wedyn ni, stori wahanol, cynta'r o Ferguson yn taro fel hen ddyddiau a'r cyn-chwaraewr yn dyn nhw. Dyna ni felly Bala yn gyfartal, dal yn brwydro. Ond a fydd hynny'n ddigon i gadw nhw yn y gynghrair yma. Diolch fawr iawn am eich cwmni. Wel, ni chi cyn wir. Ta-ra.